Okay ဒီနေ့က19 August 2023 Kubernetes session 9ဒီနေ့ okay ကျွန်တော်ဒီ helm နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်ကြိုပြီးတော့ကိုပါကိုဖတ်ထားဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကိုပါကိုဖတ်ပြီးရတဲ့လောက်ဖတ်ထားဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ပြောထားတာပေါ့လေအဲ့တော့ခုဒီနေ့ကိုဖတ်ထားတဲ့လောက်ကိုရဲ့အမြင်ကိုပြောကြည့်အောင် right so ဖူကစပြောမှာ right ဟုတ်ဒီ ham ဆိုတာဗာလဲဆိုတာကိုမပြောခင်ပေါ့နော်အဲ့ tools တွေက tools တွေတစ်ခုခုဘယ် tools ဖြစ်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဘာလို့သုံးတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာရှိရလေအဲ့တော့ဘာလို့သုံးတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုဆိုင်အများနဲ့ပြောသလို pain point တစ်ခုခုရှိလို့ဒါဒီ tools တွေကိုကိုရီးယားသုံးတာအဲ့တော့ဒီပေါ့နော်အခုလက်ရှိအချိန်ထိသင်ပြီးတလောက်ထိမှာကိုရီးမားဘာ pain point ရှိနေလဲဆိုတာကိုညီမတို့အရင်စဉ်းစားလိုက်တယ်အဲ့ pain point ကိုသိတော့မှဒီ tools ကိုသုံးတာဆိုတော့အဲ့တော့အခုချိန်ဒီစဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့example အနေနဲ့ပေါ့နော်ကိုရီဒီ apply လုပ်ထားပြီးတဲ့သင်ပြီးသားဒီ online boutique application လေးကိုပဲပြန်စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာဆိုရင်ကိုရီဆို microservice 7ခုရှိရလေဒီ front end တို့ chat တို့ email တို့ chat out အဲ့လိုမျိုး microservice တွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ application လေးသေးလေးတစ်ခုမှာတော့ microservice 7ခုရှိရပေါ့နော်ဒါ7ခုဆိုတာနည်းတဲ့ပမာဏလို့ပြောလို့ရသေးတယ်အဲ့ဒီဟာကိုတော့မှပဲ microservice တိုင်းမှာလည်းသူ့မှာရမယ် file တွေအဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်ဒါဆိုရင်ရမယ် file 7ခုပေါ့နော်အဲ့ရမယ် file 7ခုကိုညီမတို့ကပေါင်းပြီးတော့ Kubernetes manifest တော့ရမယ်ဆိုပြီးတော့ဒီ file တစ်ခုနဲ့အဲ့ file မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုရီတင်တော့လည်းသိခဲ့ပါတယ် line မှာတော့1000နီးပါးလောက်ရှိရလေအဲ့ရမယ် file ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဆိုရင်Kubernetes မှာကြတော့အဲ့ဒီရမယ် file ကြီးကို apply လုပ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ application လေးက run သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင် Kubernetes ကဘာပဲလုပ်ပေးနိုင်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်သူ့စီမှာကိုရီးယားရမယ် file ကို create လုပ်တယ်အဲ့ဒီ create လုပ်ထားတဲ့ရမယ် file apply လုပ်တယ်လုပ်လို့ရှိရင်သူက application ကို run ပေးတယ်သူလုပ်ပေးနိုင်တာဒါပဲလုပ်ပေးနိုင်တာဒါပေမဲ့အဲ့ဒီရမယ် file တွေကိုရီးယားရေးတာတော့အဲ့ management လုပ်တာတော့ကြတော့ Kubernetes ကမလုပ်ပေးနိုင်ဘူးပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုရီးယားအဲ့ဒီ online project လိုမျိုး application လေးတစ်ခုပေါ့နော်ဒါပေမဲ့different configuration for example like အမှပါတဲ့ microservice တွေရဲ့ image ကပြောင်းသွားတာပဲဖြစ်ဖြစ် image ကိုရီးယား image အသစ်တွေပေါ်လာလို့ image အသစ်တွေထည့်ခြင်းနဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့လုပ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ cluster ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်တခြား cluster ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီ online boutique application လေးကိုထပ်ပြီးတော့ run ခြင်းတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကိုရီးယားဘာလုပ်မှာလဲပေါ့နော်ကိုရီးယားအခု knowledge နဲ့ဆိုကိုရီးယားဘာလုပ်မှာလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ online boutique application ရဲ့ရမယ် file တွေအကုန်ပြန် copy ပြန်ကိုပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာပြောင်းရမယ် configuration တွေကိုအထဲမှာဝေအကုန်လိုက်ပြအဲ့လိုတွေလုပ်မှာပေါ့နော်ဒါတွေကကိုယ့်ရဲ့အခု knowledge အရာဆိုရင်ကိုရီးယားအဲ့လိုပဲလုပ်နေမှာဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ခုနကဒီထောင်ပေါင်းချီနေတဲ့ဒီ အဲ့ဒီရမယ် file တွေက line တွေကုန်လုံးကိုရီးယားပြန်ဖက်အဲ့လိုတွေလောက်ကမှာပေါ့နော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လို့တာပေါ့နော်ကိုစဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်ကိုရီးယားအသစ်လုပ်ချင်တဲ့ online boutique microservice application မှာ let's say ကိုရီးပြောင်းချင်တာ3နေရာပဲimage ဖြစ်ဖြစ် image ပြောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် replica set name ပြောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောလို့ရှိရင်name space လေးပြောင်းမယ်ပေါ့ for example ထားပါတော့3နေရာပဲပြောင်းချင်တာဒါပေမဲ့ကိုရီးယားအစအဆုံးတွေပြန်ကူးပါမှာအစအဆုံးတွေပြန်ကူးပြီးတော့ configuration တွေမှာအကုန်တွေလိုက်ပြင်အဲ့လိုတွေလုပ်ကြပါဒါဆိုရင်အဲ့လိုမလုပ်ဘူးအဲ့လိုမလုပ်ရှင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် easy way ပေါ့နော်စဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုတကယ်လို့ဒါကိုရီးယားခုနကဒီရမယ် file တစ်ခုလုံးကို template အနေနဲ့လုပ်လိုက်မယ်ဆိုရင် template လေးတစ်ခုစောက်လိုက်တယ်စောက်ပြီးတော့ကိုရီးယားဒီ online boutique application ကိုဘယ်နှခါပဲပြောင်းပြဘယ်နှပင်ပါပဲထပ်ပြီးတော့ပွားပြီးတော့ run ကိုပြောင်းရမယ်ခုနက3နေရာလေးကိုပဲပြောင်းခွင့်ရှိမယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့3ချောင်းလေးရေးထားတဲ့ရမယ် file လေးတစ်ခုပဲ run လိုက်မယ်ဆို run လိုက်ရင်တခြားအဲ့ဒီ online boutique application new application ကကိုယ့်ရဲ့ cluster ပေါ်မှာအများကြီး run လို့ရမယ်ဆိုပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေသွားမှာပေါ့အဲ့ဒီ concept ကိုကြတော့ဘာလို့ခေါ်လဲဆိုတော့ templating ပေါ့နော် templating လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကို ham မှာကသူက ham chat လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လို ham chat လေးစောက်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါဒီ ham ရဲ့ first concept ပေါ့နော်သူ template လေးစောက်ပေးလိုက်တယ်စောက်ပေးလိုက်လို့ရှိရင်ကိုရီးယားဒီ online boutique application ခုနထားပါတော့အဲ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ cluster မှာပဲပြန် run ကို cluster မှာ new application တွေနဲ့လောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါကြီးကိုဒီ template ကြီးကိုပဲသုံးနေုံပဲကိုရီးယားပြင်ပေးစရာလိုတာခုနကထားပါတော့ value store ရမယ် file လေးတစ်ခုပေါ့အဲ့မှာ3ချောင်းပဲရှိရ3ချောင်းပဲရေးစရာလိုတယ်ကိုပြင်ချင်တဲ့ line လေး3ချောင်းပဲရေးစရာလိုတယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးကြတော့ဒါ ham ရဲ့အဓိက concept ပေါ့နော် template လေးလုပ်တဲ့ ham chat လေးပေါ့ဒါဆိုရင်အမှဘာထက်ရှိသွားလဲဆိုတော့ကိုရီးယားအခုဆိုရင်ကိုရီးယားအုံးပေါ့နော်ကိုရီးယားအုံး ham chat လေးရောက်နေပြီဒါဆိုရင်အမှဆိုရင်စေစမြင့်ကလည်းအမရဲ့ ham chat ကိုယူသုံးချင်သုံးပါပဲလေဟုတ်တယ်မလားဘာလို့လဲဆိုတော့ညီမလေးကလည်းအမနဲ့စင်တူတဲ့ဒီ application လေးတစ်ခုလုပ်ချင်တယ်ဆိုညီမလေးအစားသုံးရေးစရာမလိုတော့
အမရဲ့ handset ကိုသုံးလို့ရတယ်ဒါဆိုရင်ကိုကကိုယ့်ရဲ့ဒီကို cluster တွေမှာကို company တွေမှာပဲသုံးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ private repo မှာပဲတင်ထားပေါ့ဒါမှမဟုတ်ကိုရ public ချပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အမရဲ့ handset ကိုဒီ public repository မှာတင်လိုက်တယ်တင်လိုက်ရင်ဒီမှာလေးစစ်စစ်မြစ်ကအမဟောင်းသုံးလို့ရတယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံပေါ့နော်အဲ့လိုပဲစစ်စစ်မြစ်ကလည်းသူ့ဘာသူ application ရေးတယ်ဟိုဘာလဲ repo မှာတင်ပေးလိုက်တယ်ဒီမှာဆို GitHub လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးreport တွေတင်လိုက်တယ်အဲ့မှာစစ်စစ်မြစ်ရဲ့ application အမယူသုံးတယ် handset လေးကိုယူသုံးတယ်ဒါဆိုယူသုံးပြီးတော့အမရဲ့ application မှာထပ်ပြီးတော့ထည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးလုံလုံရနေရပါတော့နော်အဲ့ဒါကို ham က support လုပ်ပြီးတယ်အဲ့ဒီဟာ ham chat ပေါ့နော်လိုမျိုး support လုပ်ပြီးတယ်ပြီးတော့ကိုရဲ့ chat ကိုလည်းreport မှာတင်လို့ရတယ်လို့သူများရဲ့ hand chat ကိုလည်းကိုကရှုသုံးလို့ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုမျိုး reusable တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ညီမအဲ့နှစ်ချက်ပဲ point out လုပ်ပြီးခြင်းနဲ့သူများကြီးဆက်ပြောလို့ရဟုတ် right nice concept templating your what concept templating ဆိုတဲ့ concept and reusable ဆိုတဲ့ concept ဟုတ် right အဲ့ဒီဟာတွေကို example တွေနဲ့ဟိုရှင်းပြပါအဲ့ it's really nice so ဒါကြိုပြီးတော့ဖတ်ထားတယ်ကြိုပြီးတော့ရတဲ့လောက်ကိုကဟိုဖြစ်ထားတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြတယ် right so thanks Pupu so who is the next one ဟုတ်ကျွန်တော်ပြောလို့ရအောင်မသိ yeah ဟုတ် screen လေး share လို့ရအောင်မသိကျွန်တော်နည်းနည်း yeah of course yep wow nice okay go host yep နည်းနည်းတော့ဖတ်ထားရပါတော့ yeah that's yeah ဘာလို့လက်တော့ HPN လုံးမရှိဘူးရှင်ဟုတ် it's okay just group မှာပြဿနာမရှိဘူး just ကိုလေ့လာထားလောက်ဟိုတီးလောက်ရေးပြော screen share presentation PowerPoint slide you can do anything yeah မြင်ရပြီဒါမသိမြင်ရတယ်ဒီမှာဟိုကျွန်တော်ကို post ပြီးသွားတယ်ဟုတ်ခဏလေးနော် share တဲ့ပါရလားရတယ်လို့ရတော့ချီကျွန်တော် message ပို့ထားမျက်နှာမှာပို့ထားကျွန်တော်ပြန်ရှာလို့မရတော့ဘာမိထားလဲမဟုတ်ဟိုခုနဒင်းမစသေးလို့ဒီလေးလေးသိကြလို့ပြန်ရဟုတ် ရပြီ right okay ဟုတ်ကဲ့ ခုန try ရအောင်ရလား screen share လို့ရလားဒီဆက်က share လို့မရတယ်နော်ခဏလေးကျွန်တော်ကလည်းဒီဘက်ဆက်လေးညီမနောက်တစ်ဆက်ကိုပြောင်းတဲ့အချိန်မှာနောက်တရားလောက်အပြင်ညီမကိုကျွန်တော်ပြီးပါဖြစ်ဟုတ်ကဲ့ရှင်နောက်တစ်ခြားဘယ်သူ discuss လုပ်အောင်ဆွေးစီမေ talk about him ဟုတ်ကျွန်တော်ပြောမှလို့ရှိနေလားမသိဘူးစောင့်နေရအကုန်လုံးဆွေးစီမေကိုစောင့်တယ်ဟုတ်ဟာညီမမလည်းပြောရင်တော့မဖြတ်ထားဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ real world experience အရာတော့နည်းနည်းပြောကြည့်မယ်ပေါ့နော်ဟုတ်အဲ့ have ကိုဘယ်လိုမျိုးတွေမှာသုံးကြလဲဆိုရင်ခုနကမဖူဖူပြောသွားသလိုပါပဲသိတယ်စတာပါဟိုညီမတို့ဒီကိုဆိုင်ခဏပြောသလိုပဲညီမတို့ project တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ CI/CD နဲ့ဒီ software တွေကို feature တစ်ခုချင်းစီ like role update လုပ်လို့ရှိရပေါ့နော် role based လုပ်တာ deployment လုပ်တာရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးချင်းတွေမှာညီမတို့ရဲ့ micro service တွေအများကြီးရှိတယ်လေမဟုတ်ဘူးလည်းပြောရတယ်အဲ့ဒီ micro service တွေအကုန်လုံးကိုညီမတို့ရဲ့ဒီ version upgrade တွေအရသွားပြီးတော့ဒီ new version upgrade လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် Kubernetes အရဆိုလို့ရှိရင်အရင်တော့မဖူဘူးလည်းမေးရ YAML file မှာသွားပြီးတော့ edit လုပ်ရလားဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရလဲပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုမှ CI/CD နဲ့ဘယ်လိုမျိုး configuration ချပြီးလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ကဒီ hair ကိုဘယ်လိုနေနဲ့သုံးလဲဆိုတော့ဒီ continuous delivery ပေါ့နော်ဒီညီမတို့ရဲ့ CI pipeline မှာထည့်ထားပြီးတော့ဒီညီမတို့ရဲ့ version ကို upgrade လုပ်တဲ့အချိန်မျိုးမှာဒီ deployment file ကို upgrade လုပ်တာတို့ deployment ကနေတစ်ဆက် replica set pop တွေပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး upgrade လုပ်တဲ့အချိန်တွေမှာသုံးတယ်ဘာလို့ရှိရင်ခုနကမှဖူးပြောသွားသလိုပဲ value ရှိရပေါ့နော်developer point of view နဲ့ကြည့်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့ data developer ဆိုလို့ရှိရင်ဘာတွေသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင် configuration တွေအများကြီးပါတယ်သူတို့မှာဒီ database ရဲ့ endpoint တွေကဘာတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့တခြားဒီ port တွေကဘာတွေဖြစ်ပါတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်သူတို့ S2S တွေသုံးလဲဆိုလို့ရှိရင်
တူရဲ့တူတွေကဘာတွေဖြစ်ပါလဲအဲ့လိုမျိုးဟာတွေအကုန်လုံးကို developer point of view ကနေပြီးတော့လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့ update လုပ်ချင်တယ် configuration ချချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့ချိန်မှာလည်း hair ကိုသုံးတယ်ပေါ့နော် hair ကိုဘယ်လိုမျိုးသုံးလဲဆိုတော့ service တို့ service account တို့အဲ့လိုမျိုးဟာတွေနဲ့အကုန်လုံးပေါင်းပြီးတော့သုံးလေးရှိရပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် hair ကဒီ reusable ဖြစ်တယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် rollback လုပ်တဲ့ဟာတို့ deployment လုပ်တဲ့ဟာတို့မျိုးမှလည်းတော်တော်အဆင်ပြေတယ်ပြီးတော့ဒီ Kubernetes version တွေမတူတဲ့အချိန်တွေမျိုးမှာရှိရပေါ့နော်ဥပမာညီမတို့က micro service ကတခုပဲရှိရဲဆိုပေမဲ့ညီမတို့ရဲ့ micro service ကိုဒီ environment အများကြီးမှာတွားပြီးတော့develop တွားပြီးတော့ deploy လုပ်ရမယ့်အခြေအနေမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်ပြီးတော့ region မတူတဲ့ဟာတွေမှာ deploy လုပ်ရမယ့်အခြေအနေမျိုးတွေရှိနိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ညီမတို့က hash ချကိုတခုပဲလုပ်ထားခြင်းဒါပေမဲ့အဲ့ hash ချမှာမှဒီ environment အမျိုးရှိရဆိုပေမဲ့အဲ့ environment အမျိုးမှာ Kubernetes version ကအများကြီးရှိနိုင်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ Kubernetes cluster တွေက 1.24 26 27အဲ့လိုမျိုးဒီအများနဲ့ upgrade လုပ်နေတာ Kubernetes က upgrade လုပ်လို့ဒီ EKS တို့ကနေပြီးတော့လည်း upgrade လုပ်တဲ့ version တွေရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးချင်းနေမှာဘယ်တော့မှဒီ region တွေအကုန်လုံး environment တွေအကုန်လုံးကversion တူမယ်ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူးဘာလို့လဲညီမတို့အများနဲ့ dev တို့ UAT တို့မှာကျတော့အများနဲ့ upgrade တဲ့ version ကိုသုံးနေဆိုရင်တကယ် production မှာအများနဲ့တွားပြီးတော့ upgrade လုပ်နေလို့မရဘူးအဲတကယ် stable ဖြစ်တဲ့ version ကိုညီမတို့ကသုံးရအဲ့လိုမျိုးချင်းနေမှာဆိုဘယ်လိုလဲဖြစ်လဲဆိုတော့ဒီ version တွေအကုန်လုံး control လုပ်ဖို့တို့ဒီညီမတို့အခု Kubernetes သုံးနေမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့ version တစ်ခုနဲ့ကြာမှာ duplicate ဖြစ်သွားတဲ့ API version တွေရှိရဲပြီးတော့ဆိုရှင်အဲ့လိုမျိုး duplicate ဖြစ်သွားတဲ့ version တွေထဲမှာမှသူ့ရဲ့အောက်မှာဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ဒီ service name တို့ဒီ port number လေးတွေကတစ်ခါကြောက်လို့ရှိရင်အဲ့ Kubernetes ရဲ့အဲ့ official documentation မှာလည်းတွားကြည့်လို့ရတယ်duplicated ဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်သူ့ထဲမှာရှိရဲ့ဒီ YAML file တွေ JSON file တွေရဲ့ structure တွေကအစပြောင်းသွားတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောင်းသွားတဲ့ဟာတွေကိုဒီ environment အများကြီးမှာဘယ်လိုမျိုး control လုပ်မလဲပြီးသွားလို့ရှိရင် region တွေအများကြီးမှာဘယ်လိုမျိုး control လုပ်မလဲပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ micro service ကအခု100လောက်ရှိတဲ့အချိန်မှာ micro service တစ်ခုစီမှာ hash ချကတစ်ခုစီပဲရှိရအဲ့လိုမျိုးအချိန်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးဒီ hash ချတွေနဲ့တွားပြီးတော့အဲ့ version တွေ control လုပ်မှာလဲ upgrade လုပ်မှာလဲပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးချိန်မှာဆိုညီမရဲ့အတွေ့အကြုံများဆိုရင်ဘယ်လိုတွေလုပ်လဲဆိုတော့ hash ချကတစ်ခုပဲရှိရဒါပေမဲ့ညီမတို့က Kubernetes version ဘယ် version ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအောက်ဒီလိုမျိုး structure လေးကိုသုံးပေးလိုက်ပါ Kubernetes version upgrade ဖြစ်တဲ့ဟာတွေဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုး structure လေးသုံးလိုက်ပါပြီးတော့ API version တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအများကြီး duplicate ဖြစ်တဲ့ version တွေရှိရဲ duplicate မဖြစ်တဲ့ version တွေရှိရဲအဲ့လိုမျိုးဟာတွေမှာလည်းညီမတို့ဘယ်လိုပြော reusable ဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့သုံးတယ်ပြီးတော့ version တွေမှာလည်းသုံးတယ်ပေါ့နော်အဓိကတော့ template တစ်ခုအနေနဲ့ရှိထားပြီးတော့ environment မျိုးစုံပြီးတော့လို့ရှိရင် region မျိုးစုံမှာသုံးတဲ့ဟာမျိုးမှာသုံးတယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့လို့ရှိရင် standardize လုပ်လို့ရတယ်ပြီးတော့ consistency လည်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးမြင်ပါတယ်ဟုတ် Nice ဟုတ် Okay soမဝင်းပါ ready ပဲလား ဟုတ် Thanks mate okay ကို share ပါမယ်ဒီကကျွန်တော်ဒီဘက်ကက no that's it ချိန် okay လာဒီဘက်ကက yeah okay go ahead ကျွန်တော်ကလေ experience အမှန်တိုင်းက experience တော့မရှိဘူးကျွန်တော် it's okay yes ဟုတ်ဒီကမှာခဏရတဲ့နောက်ရှင်းတာ nice ညီရလားမသိ ရရတယ်မအရင်မိုက်တယ် ဟုတ်ကျွန်တော်နားလည်ကျွန်တော်လည်းနော်ဟို overview ပေါ့နော်ဒီသေးတော့ဘယ်လို define လုပ်လဲဘယ်လို move လုပ်လဲဟာတော့မသိဘူး Helm ဆိုတာကျွန်တော်နားလည်ကျွန်တော် package manager Kubernetes package manager ပေါ့နော်သူကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုရင်ဒီနားမှာဖုန်းပေါ်မှာဟိုဟာဆိုရင်မျိုးပြောတယ်လို့ပေါ့နော် application တွေ service တွေချီဒီလောက်ရလွယ်သွားရပေါ့နော်ဒီနားဟိုတိကျပြောသွားရင်ဒီမှာ template တွေပဲလုပ်ရရှိတယ် YAML file တွေကို template အနေနဲ့နှုတ်လိုက်တယ်လုပ်ပြီးတဲ့ခါကျရင်ဒီကောင်ပြန်ပြီးမှ manage လုပ်တဲ့ခါကျရင်ပေါ့နော်ဒီဖမ်းမှုထုံးနေပေါ့နော်ဒီနားသူပြောရတယ်ပဲဒီအားတော့ဒီဖမ်းကပြောရရင်တော့ package နဲ့ Kubernetes ရဲ့ package နဲ့ဖြစ်သွားနေတယ်တော့ဒီ application တွေ service တွေလုပ်တယ်တော့ဒီအားဒီတော့အဲ့ဒါမှဒီပုံလေးဆက်ထားတယ်ဒီပုံတော့တယ်သူရမယ်ဒီပေါ့နော် campaign တွေလည်းလုပ်တယ်လုပ်ပြီးတော့သူကနေတော့ဒီခုခုဆိုရင်ဒီနားခုပြောတယ်ပဲဒီ app ကိုမှတမ်ပလိတ်ညမဖိုင်ညာရေးကြီးရယ်နည်းချုပ်ရတယ်ခက်တယ်အဲ့ဒါဒီ ham ကြီးတဲ့ဟာပေါ့နော်ဒီ install my application အမျိုးပေါ်လိုက်တယ်နော်ကိုပြန်ပြောထားနေပြန်လုပ်ပြရအောင်ဒီ ham install လုပ်မယ်တခုခု game replica ဒီမှာပို့ကြောင်းတယ်ဒီကခုနတီးပြတဲ့တော့ဒီ change ရတယ်ကွာအဲ့ဒါတခုခု change နေတယ် ham upgrade ရဟာလေးပေါ့နော် validation နဲ့အဲ့ဒီလည်းလာရတယ်ကျွန်တော်နားလည်းဒီမှာဆွေးနွေးကြတယ် robot package change လုပ်ချင်ဒီ ham ပြန်သုံးရတာပေါ့နော်
helm မှာကျွန်တော်ဒီမှာကတော့ package manager လို့ပြောပါတယ် package manager ဆိုတာပါလို့နော် package manager ကဒီ tools တွေ connect လုပ်အောင်ပါဘူးဥပမာတစ်ခုခုကိုနာ setting နဲ့ပြောရရင် installation လုပ်မှာ upgrade လုပ်မှာ configuration ကို changes လုပ်တယ်အဲ့ဒီမှာအဲ့ဒါ package manager ရဲ့လုပ်ကောhelm မှာနောက် site မှာပြန်တယ် helm မှာဘာရှိလဲဆိုတော့နှစ်ခုရှိရပါကျွန်တော်နားလေဖတ်ကြည့်ရနားလေ trailer နဲ့ chat ရှိ hand trailer ကဘာလို့ထားလဲဆိုတော့ API ပေါ့နော်ဒီမှာတင်ဒီ hand client ရရှိရဲတွားနေမှာ hand trailer တော့ဘာလို့လဲပြည်ပြန်တော့အဓိက manage resource လုပ်တယ် hand ဒီ hand client ကဖျားစီဖြည့်ရောက်တယ် template တွေရှိတယ် template တွေကိုတော့ဒီနဲ့ corner ဆို chat တွေခေါ်တယ်အဓိကဒီ repository ဒီ manage လုပ်ဖို့ကတော့ဟုတ်အဲ့ရမှာပါ hand trailer ဒီမှာတော့ hand trailer ပဲပါတယ်ဒီ requirement ကKubernetes platform မှာရှိတဲ့ဟာကဆိုစီဖို့manage လုပ်တယ်နော်ဒီမှာတော့ဘဝမှာတဲ့ release ကိုဆောင်းလိုက်တယ်ပြန်ဒီမှာဒီကဒီကတော့ value ရှိတဲ့ test တွေပေါ့နော် release တော့ရတာပါသူက trailer ရောက်သွားပြီးတော့ complete လုပ်တယ်အဲ့ပိုင်းလေးလုပ်ပါနော်ဒီက hand trailer ရဲ့ဟုတ်ကျွန်တော်တော့ဘာလို့နားလဲဘာလို့ကျွန်တော်ရတယ်ဒီဘယ်မှာဘယ်လို use တော့တယ်ကိုကိုယ်တအားမလုပ်ဘူး It's okay. ဖတ်လို့နားလေတဲ့လောက်ပေါ့နော် Yeah, nice. ဒီ hand check နေတာပဲဒီတော့ခုလည်း highlight လုပ်သွားတယ်ဒီ YAML file template ကြီးရဲ့အရှိ hand check လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒါအဲ့ဒါ resource တွေခိုင်းမှာ deployment တွေကျွန်တော်တို့ဒီတော့ဒီ site တွေမှာလုပ်ပြီးတယ်နော် deployment တွေ session တရားတွေရှိနေတော့ဒီ class session နဲ့အဲ့ဒါကိုတော့ဒီသွားပြီးမှအဲ့ resource တွေကိုဘာလို့တက်ထားပါလဲ hand check လုပ်နေပါတော့အဓိက easy to manage ပေါ့နော်နာဟိုဘာပြောပြလဲဒီ highlight တွေဒီကပထမဆုံး slide မှာပြန်ကြည့်လိုက်တယ်ဒါအဓိကဘာလုပ်လို့ရလဲဒီမှာ install လုပ်မယ် upgrade လုပ်မယ် run package တွေဟုတ်အဲ့ဒါအဓိကမင်းပါတယ်ကျွန်တော်ကျန် overview လေးတွေပေါ့ကျွန်တော်လုပ်တာ Yeah, nice. ဟုတ် ဒါဆိုတာကိုဟို effort စိုက်ပြီးတော့ like slide လေးနဲ့တေချာလေး prepare လုပ်ပြီးတော့လုပ်ထား right so it's really nice. Yeah. ဟုတ်ဒီပါကျွန်တော် Thank you ကျေးဇူးများတင် I'm surprised impressive right ဒီပါ okay so anyone နောက်ထပ်တခြားနောက်ထပ် discuss လုပ်ချင်တဲ့သူရှိလား discuss လုပ်ချင်တဲ့သူရှိပါသလား ဟုတ်ကဲ့နည်းနည်းပြော okay great go ahead ဒီခုနကပြောတာလည်းသူတို့တော်တော်လေးအကုန်လုံးပြောပြပေါ့နော်ဒီ ham check ကကျတော့ဒီကျွန်တော် Kubernetes ဒီ APM resource ရန် file တွေရေးထားတဲ့ဟာတွေကတအားများတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ကို template ပုံစံလောက်လိုက်တယ်ပေါ့နော်လောက်လိုက်တယ်ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်နည်းနည်းအဲ့ဒီဖြည့်ကျွန်တော်ဖတ်ထားတဲ့လောက်ပြပြောနေတာသူအဓိကသုံးတဲ့ယူသုံးခုကဥပမာကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ဒီ complexity ဖြစ်နေတဲ့ဟာတွေကိုဒီ manage လုပ်ရတာတွေ့သွားတယ်၄ချက်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ share share တယောက်နဲ့တယောက်လှမ်းပြီးတော့ share လုပ်တဲ့ချိန်မှာရိုးရှင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုတားချုံပြီးတော့ share လိုက်တာဖြစ်တဲ့အတွက်နောက် repository မှာတင် share လိုက်ရင်လည်းလွယ်တယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့ကျွန်တော်ဒီတစ်ခုဒီ Kubernetes မှာ run နေတဲ့ cluster တစ်ခုလုံး update လုပ်ချင်တဲ့အခါမှာလည်းလွယ်တယ်ပေါ့နော်နောက်ဆုံးတစ်ခုအနေနဲ့ဥပမာကျွန်တော်တို့ update လုပ်လိုက်လို့တစ်ခုခုအဲ့ဒါပါသွားပြီပြန်ပြီး robot လုပ်ဖို့လည်းလွယ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကျွန်တော်အဲ့ဒါဆက်ပြီးကျွန်တော်တော်များများဒီပါ okay so ဒီထဲမှာ discuss လုပ်သွားတဲ့အထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဒီဘဝင်ပါခြေသွားကြ like more technical details ပေါ့လေ technical details ပို့ပြောရခုနအဓိက key concept တွေကပြောတဲ့စကားလုံးတွေကပါတယ်လဲဆိုရင် templating ဆိုတဲ့ဟာကိုလူတိုင်းပြောတယ် right and ပြီးနောက်တစ်ခုက reusable ဆိုတဲ့ဟာကိုလူတိုင်းပြောတယ် right အခု discuss လုပ်ရတဲ့တွေကပြီးနောက်တစ်ခုအခုထက်ဝေရန်ပြောရတဲ့အထဲမှာစကားလုံးပါတယ် share လုပ်လို့ရတယ် right share လုပ်လို့ရရဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးတယ်ပြီးနောက်က complexity ကို manage လုပ်ရဆိုတဲ့စကားလုံးသုံးတယ် right so complexity so အဲ့ဒီစကားလုံးလေးလုံး right so that means templating reusable sharing and complexity right ပြီးရင်
ခုနမဝင်ပါ site ထဲမှာသူပါလိုက် lifecycle manage လုပ်တယ် right that mean upgrade rollback right and then install upgrade rollback install that means that is a life cycle right နော် life cycle ကိုကျွန်တော်က manage လုပ်တယ်ပေါ့ right okay so အဲ့စကလုံးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးရတယ် right တခြားကိုအမြင်ကိုပြောချင်တယ်လို့ရှိသေးလား it's free right အဲ့လိုမျိုးကိုကပြောထည့်လိုက်လို့ရှိရင် then you will remember more ဒီထဲကနေပြီးတော့ discuss လုပ်ချင်တဲ့သူတွေရှိသေးလား နည်းနည်းလေးပြောမှာပေါ့နော် yeah sure go ahead yeah ဆီရလေးပြောရတယ်လို့ပဲပေါ့နော် here we go ဆီရလေးပြောရတယ်တော်တော်ဆိုလိုက်တော်တော်လေးပြီးကြပါပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကကိုဆိုင်ခန်းကိုလိုက်ကြည့်တာဆိုပြောရချင်တယ်ကျွန်တော်ဒီသုံးစံတိုင်း ham ရဲ့ website ကိုဝင်ကြည့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဆရာတို့ကြည့်လိုက်ရတာ the package manager for Kubernetes ဆိုရအဲ့လိုကြည့်အဲ့ဒီအောက်မှာရေးတာ that is the best way to find and share and use so အိမ်မဲ့ကြောင်းနေတော်လုံငန်းတယ်လို့ပြောလို့ရမှာဟိုမှာ package manager ဆိုတိုင်းကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒီတခြား package manager တွေနဲ့the body more or less အတူတူပဲလို့ယူဆထားတယ်ပေါ့နော်ဥပမာကျွန်တော် Mac မှာဆိုဟို brew ရှိနေတော့ဒီပြကျွန်တော်က developer background လိုက်တဲ့အတောင်းများတော့ package manager တွေပိုင်းဆိုရင်ဥပမာ no မှာဆို npm အဲ့တော့မှာဆို pib လို့တဘောတရားပေါ့ no မှာဆိုရင်လည်းအဲ့ npm ဆိုတော့သူတို့ package ကြီးဆိုတော့ file နေရှိအဲ့ file နေမှာအဲ့ application တစ်ခုတည်းလိုအပ်တဲ့ဒီ dependency software တွေက version နေအဲ့လိုကိုရေးတာအဲ့တော့တခြားတစ်ယောက်ကလိုအပ်တဲ့ dependency တွေသူကလည်းအစားဆုံး install လုပ်နေကြမလို့ပါအဲ့ဒီJSON file ကို run လိုက်ရင်သူ့မှာလိုအပ်တဲ့ dependency တွေအကုန်ရှိပြီးသားဆက်တော့ရသွားတဲ့ဘောတင်အခု Hamlet အဲ့လိုပဲဖြစ်မဲ့လို့ယူဆပါတယ်ဒါပေမဲ့သူကတော့Kubernetes cluster ပေါ်မှာလိုအပ်တဲ့ application တွေကိုတခြားတစ်ယောက်ကလည်းအဲ့လို Kubernetes cluster တခု deployment ဆိုသူကလည်းလိုအပ်တဲ့ဥပမာ ECO cluster မှာ ECO တော့ပါဆိုလဲ ECO version ကိုသူကလည်း manually install လုပ်နေကြမလို့ပဲနော်ဒီမှာ ham ကိုတော့ပြီးလိုအပ်တဲ့သူ့ရဲ့Kubernetes cluster တခုမှာလိုအပ်တဲ့ application တွေအကုန်လုံးကို ham chat ကိုတော့ပြုပြီးတော့သူကလည်းဆက်တဲ့ကိုလောက်ဆောင်နေပေါ့အပြင်တော့ package manager ဆိုတဲ့အတွက်သူ့မှာဒီအဓိကတော့ packaging and distributing လို့ပြောမှာဒီရဲ့ package ကိုတခြားလူတွေသုံးလို့ရအောင် distribute လုပ်နိုင်တဲ့ဒီဘောတရားကျန်တာရတော့ဟိုအရှင်းပြောရတယ်လို့ပဲand ကျွန်တော် pain point တွေပဲကျူးစုံနေပြီးဥမာoxidizer တွေကိုမတူညီတဲ့environment တွေမှာဥမာ dev environment protection staging အဲ့လိုတွေမှာ deploy လုပ်မှဆိုရင်ကျန် configuration အကုန်လုံးအတူတူပဲလွဲကွဲသွားတာဆိုတော့ environment နဲ့ပတ်သက်တဲ့dependency တွေလောက်ပဲကွဲသွားတာဆိုတော့ဥမာ ham check ကိုပဲသူ့ရဲ့ template ကိုသုံးပြီးတော့လိုအပ်တဲ့နေရာလေးတွေအဲ့လို values placeholder တွေသုံးပြီးတော့အဲ့လို reusable ပြန်လုပ်လို့ရပါဟုတ် right စနေတာဟုတ် yeah okay အဲ့ဒီခုနအောင်ကိုပြောသွားတဲ့အထဲမှာအခုဒီ developer background လာတဲ့သူကသူ့ရဲ့ developer experience ရှိတဲ့ knowledge ကိုသူကသုံးပြီးတော့အဲ့ technology pattern right ကျွန်တော်မြင်ပြော pattern ကိုသူကရှာပြီးတော့သူကပြောတယ်အခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ Mac မှာကျွန်တော်တို့က software လေးကျွန်တော် install လုပ်တယ် right ဥပမာ Carl တို့ Tree တို့ right ကျွန်တော်တို့ကinstall လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် package manager သုံးတယ် homebrew ဆိုပြီးတော့ right homebrew install ဘာနဲ့ပြီးကွာဆိုပြီးတော့ right that's a package management similar to some sort of help ဒါပေမဲ့အဲ့ brew ဒီ Mac အတွက် right Mac ရဲ့ software တွေကို install လုပ်ဖို့အတွက်နောက်တစ်ခုကခုနကသူပြောတဲ့ Node ဆိုတာ Node.js right Node.js ဒီ programming language application တွေနဲ့Node.js ကိုသုံးပြီး application ရေးတဲ့အခါမှာသူရဲ့ library တွေရှိရ right အဲ့ library တွေကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးပြီးတော့ရေးတဲ့အခါမှာဆိုကြပါစို့ let's say ကျွန်တော်က web 7နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီapplication တခုရေးမယ် right web နဲ့ပတ်သက်တဲ့ application တခုရေးမယ်အဲ့မှာ web server လိုတယ်အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်က like express တို့ဘာလို့ရှိရ right so အဲ့လိုမျိုးဒီ libraries တွေကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ရေးတယ်အဲ့ခါမှာ node မှာသုံးတဲ့ package manager က they call it npm right so it's a package manager so sort of like another one like maybe Go programming will have its own Go package manager Ruby will have own like Python so pip right ကျွန်တော်တို့ခုAWS ကို CLI install လုပ်တယ် AWS CLI install လုပ်ဖို့အတွက်
general AWS CLI is written based on Python အဲ့မှာကျွန်တော်ကသူ့ရဲ့ library ဆိုတာ Boto 3လို့ခေါ်တယ်အဲ့ခါမှာကျွန်တော်တို့က pip ဆိုပြီးတော့ pip 3 install Boto 3ဆိုပြီး install လုပ်တယ် right so that ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဟာလုပ်ရတယ် so pip ဒီ Python ရဲ့ package manager so something like that right ဒါဆိုလို့ရှိရင် system သမားရဲ့အနေနဲ့အဲ့လိုမျိုး same package manager pattern Linux မှာပါရှိမလဲ APT APT မြေတော့ yeah right so yum right so yumက like red hat တို့ဘာလို့မှဆို yum right yum right တုံယံကိုပြောတာမဟုတ် right တုံယံစုကိုပြော yum so yum and then about apt right so like Debian based Linux version ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် like ကျွန်တော် install လုပ်မယ် software တခု install လုပ်မယ် Linux ပါ right apt-get install what is it like Python 3 apt-get install kubectl right apt-get install Helm right ကျွန်တော် Helm နေပါ install လုပ်မှာ apt-get install Terraform right Terraform CLI ကိုပါလို့တယ် right ဒါဆိုဒီapps the like package manager right for the Linux whatever right okay so you know like the pattern technology pattern is almost the same right so နောက်တစ်ခုကခုနဒီကျွန်တော်ပြောတဲ့ concept တွေဖြစ်တဲ့ like template sharing reusability manage life cycle complexity အဲ့ထဲမှာနောက်ထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော် pick up လုပ်လို့ရပါတယ်ဆိုရင်အောင်ကိုပြောသွားတဲ့အထဲမှာ like variables ပုံစံမျိုး input လေးထည့်ပြီးတော့ကိုကသုံးလို့ရပါဆိုရင်ဟာသူတခုထပ်ထည့်သွားတယ် right so that means ကျွန်တော်တို့ကဒီ application တစ်ခုကို microservice application ကို deploy လုပ်မယ် deploy လုပ်ဖို့အတွက် YAML file ရေးတယ် deployment replica set ဘာညာပြီးကွာ right ရေးတယ်အဲ့ရေးပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ခါမှာကျွန်တော်ကအဲ့ဒီကိုကအဲ့ဒီ template ကြီးကိုနောက်တစ်ယောက်ကို deploy လုပ်ဖို့အတွက်အမှ environment နောက်တစ်ခုနောက် class တစ်ခုက deploy လုပ်ဖို့အတွက်အဲ့ YAML ကိုထပ်ခါတစ်ခါရေးစရာမလိုတော့ right reusable right ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဆိုကြပါစို့ဒီမှာဆွေးစင်းရေးထားတဲ့ဒီ microservice application ဒီ YAML file အဲ့ application တွေကလူတိုင်းအသုံးပြုမယ် okay အဲ့ခါမှာဆွေးစင်းမြတ်နေပြီးတော့ and then ဒီ YAML file and ဖူးပေးလိုက်တယ်နောက်ဒီ application ကိုသုံးနေတယ်ရော့ဒီမှာဒီ YAML file ကသူက deployment replica set service port definition အကုန်ရေးထားပြီးလားရေးထားမှာဘာလဲဆိုတော့အဲ့ load ဒီသူ့ application ကိုသုံးနေသုံးလို့ရဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်တချို့ဟာလေးတွေဒီ hard code လုပ်ထားတယ် right hard code ဒီ value ကဒီ value ဖြစ်ရမယ်ဒါပေမဲ့ application နာမည်တို့ application ရဲ့ version တို့ right အဲ့ဒီဟာတွေအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့က available အနေနဲ့ထားလိုက်မယ် right အခုမပူကြိုက်တဲ့ value ထားပါစေသုံးပါစေဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက် right so that ခုနကအကူပြောသွားတဲ့ reusabilityဆိုလဲsorry input files လေးတွေနဲ့ဟိုလိုရမယ်ဆိုပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ဆိုပြီးပြောထား right အဲ့ဒီ features တွေကြောင့်မလို့အဲ့ concept တွေကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီအဲ့ templates အဲ့ဒီ file တွေ is shareable right share လုပ်လို့ရတယ် share လုပ်လို့ရတဲ့အတွက် it can be scalable and many people can use it right different environments like environment means EKS ဘာညာပြီးကွာ right and then different Kubernetes cluster non-production Kubernetes cluster production Kubernetes cluster such etc right so okay ဒါခုနကျွန်တော်ဘာမှမပြောဒါခုနကျွန်တော်ပြောသွားတဲ့သူတွေအကုန်လုံးပြောသွားတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်absorb လုပ်ရတယ် absorb လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ summarize လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်နေပြန်ပြီးတော့ discuss ပြန်လုပ်ပြရ right ဟုတ်ကိုဆိုင်အမှညီမနောက်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာ Helm ရဲ့ပို့ပြီးသဘောကျတဲ့ feature တစ်ခုရှိသေးတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ညီမတို့စီမှာ Kubernetes မှာအများကြီးရှိရပေါ့နော် auto scaling ရှိရ service ရှိရ ingress ရှိ ingress မှာဒီ load balancer ဟိုမှာအသုံးပါလားပြီးသွားလို့ရှိရင် service မှာသူ့ရဲ့ type တွေအများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးတွေကိုညီမတို့ကဒီအဲ့လိုမျိုး feature တွေကိုပြောရမလား Kubernetes ရဲ့ဒီလိုမျိုး feature အဲ့လိုမျိုး feature တွေကိုညီမတို့ကဒီ Helm value file ကိုသုံးပြီးတော့ကစားလို့ရရင် enable လုပ်မှာလား disable လုပ်မှာလားအဲ့လိုမျိုးဟာမျိုးကိုကြတော့feature extendability extend လုပ်တဲ့ဟာလို့ပြောလို့ရလားအဲ့ဒါလည်းအရင်အရေးပါလို့မြင်တယ်ညီမအမြင်ရတဲ့လောက်ကလေဘာလို့လဲဆို environment မတူတဲ့အချိန်မှာညီမတို့ဒီဟာမှာ load balancer ထည့်မှာလားမထည့်ဘူးလား ingress နဲ့သုံးမှာလားအဲ့လိုမျိုးဟာကို disable enable လုပ်ပြီးတော့သုံးတဲ့ feature ကို Helm မှာတော်တော်သဘောကျတယ်ဟုတ် nice okay cool yeah all right okay so အဲ့ဒါဆိုရင်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် is really good good discussion right ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးactively participate လုပ်ပြီးတော့ brainstorm လုပ်ပြီးတော့ပြောတယ်ကျွန်တော်စာသင်နေဆိုတဲ့ခါကျွန်တော်ဒါမျိုးလေးပဲကျွန်တော်ဖြစ်ချင်တာဒါမျိုးဖြစ်ချင်တာ right there is more
alive, right, and more fun and more interactive. Okay, အဲ့တော့ခုနကမဝင်းပါ share သွားတဲ့ slide မဝင်းပါတစ်ချက်တော့ပြန် share ပါလား right ဟုတ်ကူခဏလေးနော် Yep. ဒီကဒီဘက်တော့ဘာဖြစ်နေလဲဒီဘက်တော့ခဏလေး Okay, yeah. Okay, အဲ့မှာကျွန်တော်ခုနမဝင်းပါ share သွားတဲ့ slide ထဲမှာကျွန်တော်တစ်ခုကျွန်တော် correct လုပ်ချင်တာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်သူမဝင်းပါ share သွားတဲ့ slide ထဲမှာ tiller ဆိုတဲ့ components ပါတယ် ham server ပါညာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီ tech အဲ့ဒီ ham architecture is already outdated, right? မသုံးတော့ဘူး right? အဲ့ဒါ ham version အခုကျွန်တော်နောက်ဆုံး ham version 3 ham version 3မှာtiller ဆိုတဲ့ component မပါတော့ it's just a helm ham tool တွေ like kubectl လိုမျိုး tools တွေပဲ ham install လုပ်လိုက်တာနဲ့ and you already get helm, right? အဲ့တော့ I ham ကိုဘယ်လို install လုပ်ရတော့ဘာမှမခက်ဘူးအဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီ Notion မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ scripts folder ထဲမှာ helm ဆိုတာရှိရဲ့အဲ့ပါ copy and paste လုပ်ပြီးတော့ install လုပ်လိုက်ရမယ် just that's it, right? ဒီ helm version ခုလက်ရှိတော့ကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး version ဒီ helm version 3 point something အဲ့မဲ့ helm version 2မှာသူ့ရဲ့ architecture တွေတော့ component တစ်ခုပါတယ် helm client and helm tiller ဆိုပြီးတော့ tiller ကသူကဒီKubernetes class တိုင်းမှာ comport လေးတစ်ခုနေတော့ run နေအဲ့ architecture မဟုတ်တော့ဆိုအဲ့ဒီဟာလေးတစ်ခု point out လုပ်ချင်တယ်nothing's wrong, right? Just that information is outdated, right? Any kind of project. Okay. So, but how the concept like packaging, package, what is it? Templating and sharing, the concept, a problem solving concept or the idea, it's still the same, right? Just that technical implementation, how those the implementation is changed. Okay. Right. So yeah, tab your general share like I'm gonna explain more. Okay, အဲ့တော့အဲ့ templating ဆိုတဲ့ concept ကိုကျွန်တော်တို့ဒီဟို view ရှင်းရှင်းလေးနဲ့ပေါ့လေ view ရှင်းအဲ့ဒီ technical complexity ကိုကျွန်တော်မသွားခင်ဘယ်လိုရှင်းပြလို့ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် so ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့သိရမယ့် concept ဒီ let's first call template, right? အဲ့ဒီပြောရှင်တချို့ကပြောရင် manifest လို့လည်းပြောတယ် right? Manifest ဆိုlike Kubernetes ဒီ pod ဆိုတဲ့ YAML file, right? And replica set ဆိုတဲ့ YAML file, right? အဲ့ဒီဟာ right? Any hierarchy is we call it a template, right? Okay. Yeah. So okay. So အဲ့မှာဒီ tiller ဆိုတဲ့ဟာမရှိတော့ဘူးဗောလေ right? တကယ်ဆို tiller ဆိုတဲ့ဟာမရှိတော့ဘူးဟုတ်ပြီနော် Okay. အဲ့တော့အဲ့မှာဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ဆိုကြပါစို့ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော် example တစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်ရအောင် right? So ကျွန်တော်ပြန်ရှင်းလိုက်မယ်ကျွန်တော်ခဏနေကြပါကျွန်တော်အရင်ရှင်းလိုက်မယ် right? Okay. So ကျွန်တော်ဒီ templating ham ကဘာလို့ခေါ်လဲဆိုလို့ရှိရင် they call it chart chart လို့ခေါ်တယ် right? chart ဆိုဘာမှမဟုတ်ဒီခုနကဒီ YAML file တွေအကုန်လုံးသူကcollections of YAML file ကိုပြောတာပဲ right? a bunch of YAML file, okay? အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်ရိုးရှင်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်look at here, right? ခုကျွန်တော် drive, right? ဒါဆိုကျွန်တော် Google Drive ရှိမယ် so အဲ့မှာ this is my template Kubernetes Service Mesh Copilot program. This is a form. This is a template, right? Okay. And how many people? This is a chart, right? This is data chart, right? And what you know what balu ya le so then kuna whatပြောသွားတဲ့ concept output ပြောတဲ့ concept ကျွန်တော်ဒီမှာ input variables တွေကျွန်တော်ထည့်ထားတယ် right? Let's say example Poo want to start Hello Cloud သူက Poo ကနေ Hello Cloud Thailand ဆိုပြီးတော့ business စပြီး brand and then ကျွန်တော်ရဲ့ partner လုပ်ပြီးတော့ then ဖူဖူကနေပြီးအကုန်လုံးလုပ်ဆရာမလို့ right ကျွန်တော်ဒီ chart ကိုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ template ကိုဖူဖူ use this one, right? And thenဖူဖူကနေပြီး you just need to change here, right? You put your name and then all of this thing. Everything is standardized. It's a templating, right? I can share on them, right? So the how let's say example general microservices we have about 1,000 microservices. Each microservices will have its own deployment replica set and whatever. We have a template is a bunch of YAML file and it will chart call it, right? So that be then give to other teams, other environment or whatever, right? I'm generally YAML file the application name, the application environment, Kubernetes cluster version, အစရှိတဲ့ကျွန်တော် input file လေးဆိုဒီမဲ့ပြလို့ရှိရင်
Helm စကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ values file ကိုခေါ်တယ် right အဲ့ပုံစံလေးလုပ်နေ that's it this is template and reusable right ခုနကကျွန်တော်ပြောလို့ right let's say example anybody want to start whatever you can reusable I can share all of this thing everything is done right so and not cool right so နောက်တစ်ခုကဒီခုနမဝင်းပပြောသွားတဲ့slide ကိုမဝင်းပ slide ပြန်ရှင်းလိုက် okay အဲ့မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ helm chart right အဲ့ဒီဟာခုနကျွန်တော်ပြောဒီမှာ helm chart မှာတွေ့လား helm chart မှာတော့ yaml ဆို yml ဆိုပြီး a bunch of file လေးတွေလောက်ထားရ right okay but the helm chart need to stay somewhere right that means store somewhere ဟုတ်တယ်မလားတနေရာမှာ store လုပ်ဖို့လိုရ right so that's we call it called repository helm repository hereတွေ့လား that's we call it helm repository okay so အဲ့တော့ခုနကကျွန်တော်ပေးသွားတဲ့ example ပဲဆိုရင် what is my repository right Google Drive is a repository right ဟုတ်တယ်နော် right အဲ့တော့သူ့ရဲ့ flow ဒီပဲသွားလဲဆိုရှင်ဒီ helm chart ဒီ is a bunch of YAML file deployment ဘာညာreplica set ဘာညာပြည့်ရှိနေထားတဲ့ YAML file တွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံး they will store in for repository မှာ store လုပ်မယ်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ helm client တွေရှိမယ် software လေး right something like kubectl right something like istio-ctl right it's called helm ဆိုတဲ့ I don't know why they don't call it helm ctl okay ctl မရိုက်ချင်လို့နေမှာပေါ့ right so they call it helm tools လေးဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီဟာနေပြီးတော့အခုဒီမှာ Tiller ဆိုတဲ့ component မရှိတော့ version 3မှာဒီကနေပြီးတော့ Kubernetes API server ကိုကျွန်တော်ကသွားပြီးတော့ communicate သွားလုပ်မယ်အဲ့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့မှာ then ဟို helm install ဆိုပြီးလို့ရတာ ਨੇ ဒီ YAML file နဲ့အကုန်လုံးကကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes cluster ကို install လုပ်သွားမယ် right so this is the relationship ရမယ် right okay so ကျွန်တော် screen share လိုက်မယ် right okay တော့ကျွန်တော် helm မှာကျွန်တော်တို့တီးဖို့လိုတာဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော် computer ရောက်မှာ helm install လုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုမှ brew install helm windows သုံးနေဆိုရှင်ဒါမျိုးသုံးလို့ရတယ် right linux သုံးနေဆိုရင် linux just a CLI see here called artifact right so probably helm chart right helm charts means a collection of YAML file okay they call it charts you know chart charts and then here called artifact hub right artifact hub means what is it it's a repository the helm chart ကိုကျွန်တော်တို့က store လုပ်ဖို့တင်ထားတဲ့ repository right so right the repository ဘာလို့သုံးမှလဲဆိုရင် Kubernetes ရဲ့ package right Kubernetes နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ YAML file ကိုကျွန်တော်တို့ကသုံးမဲ့ဟာ right how many packages do you have about 12,000 right okay let's say example I want to install istio right istio software တကမ္ဘာလုံးကသုံးနေတယ် then you just search istio and they are istio helm packages right okay yeah right see the helm istio right so let's say secret management right? Let's say example vault HashiCorp vault yeah HashiCorp vault or secret manager right so you know the how you generate right then if you look at example vault secret manager solution helm chart right solution then look at its own source yeah right what was source right to be helm TT vault နဲ့ပတ်သက်တဲ့ YAML file right so all here okay ဒီထဲမှာဒီ manifest ရှိတာပေါ့လေ right and let's say example another one what else machine big one application Argo CD CI/CD tools right so here for Argo CD install လုပ်မယ် this is helm chart for Argo CD CI/CD နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ tag Argo CD right so another tools called Flex or CI/CD called Flex right that continuous delivery solution for Kubernetes application and what else like Linkerd right another service mesh solution technology or Linkerd right okay and okay so that's when that
DD Helm chart ဒါဒီ repository right ဒါဆိုရင်ဒီရောက် DD ရမှာ right အခုလေကြည့်လို့ကျွန်တော်ကဒီ high level ဒီ concept ကိုကျွန်တော်ကနားလည်စီချင်တာ right so you get the idea okay so ဒီလိုပုံစံအတိုင်းပဲ the same pattern in infrastructure as code for example infrastructure as code ကိုကျွန်တော်ပြန်သွားမယ် right infrastructure ဒီထဲမှာကျွန်တော်အကုန်လုံးသိရ right so infrastructure as code and a little bit of Terraform မသိတယ် so ဒီ infrastructure as code ကို discuss လုပ်ခဲ့တော့လည်းအဲ့စကားလုံးတွေသုံးခဲ့တာပဲ right reusable manage the complexity right what else share လုပ်လို့ရတယ် right အဲ့ဒီစကားလုံးတွေကိုပဲကျွန်တော်တို့သုံးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ discuss လုပ်ခဲ့ right ဟုတ်တယ်မလား right so ဒါပေမဲ့ဒီ infrastructure as code ဒီ cloud resources တွေ Kubernetes resources မဟုတ်ဘူး right Kubernetes API port တော့ဘာလို့မဟုတ်သူဒီ cloud resources be like a VPC EC2 IAM ဘာညာပြီးကွာ right အဲ့ဒီ resource တွေကို infrastructure manage လုပ်ဖို့အတွက်သူက Terraform ကိုသုံးတယ် right so can we say Terraform is kind of like a package manager for infrastructure as code cloud resourcesအဲ့လိုပြောလို့ရတယ် let's say example ကျွန်တော် Terraform code ကိုရေးလိုက်မယ် right တိုက်ရိုက်ကြည့်တော့ one to one လို့မျိုးကြီးတော့ပြောလို့တော့မရဘူးဒါပေမဲ့ think about it let's think about it right ကျွန်တော်က AWS VPC EC2 IAM user ဘာညာပြီးတော့ကျွန်တော်က create လုပ်ချင်တယ် deploy လုပ်မယ် right so then I write Terraform code right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ Terraform code ဒီထဲမှာရှိတဲ့ VPC subnet mask ရဲ့ ID တွေ right IAM user တွေဘာတွေအကုန်လုံးကျွန်တော် hard code လုပ်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ကတခြားလူတွေ share လုပ်မရတော့ right ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့က we can ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လုပ်ရလဲရှင်အဲ့လိုမျိုးမလုပ်ဘဲနဲ့ okay ကျွန်တော်ကဒီအဲ့ထဲမှာကျွန်တော် variable တွေနဲ့ထားလိုက်မယ်အဲ့နေရာလေးမှာ subnet mask တို့ right VPC name တို့ right region တို့ right tag တို့ဘာလဲအကုန်လုံးကျွန်တော် variable input variable တွေနဲ့ထားလိုက် variable တွေနဲ့ထားလိုက်ပြီးကျွန်တော်ကသုံးညတွေကိုကျွန်တော်ကဒီ input variable ဆိုလဲကျွန်တော် file လေးတစ်ခုပေးလိုက်မယ်ဟုတ်နော်အဲ့ကျွန်တော်အဲ့ high တစ်ခုလုံးအဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် that means that's my package manager for example ကျွန်တော်က Singapore region မှာ deploy လုပ်မယ်ဒီ application ကို deploy လုပ်မယ်ဒီ how deploy လုပ်တာလဲဘာရမလဲဆိုရင်you have one VPC with 3 public subnets, 3 private subnets with different subnet masks, with the environment variables, the IAM user, you have a bunch of EC2 and load balancer and even a Kubernetes cluster, for example. Terraform နေရှိလိုက် and then ပြီးတော့ကျွန်တော် import variables တွေထည့်လို့ရတဲ့ variables file တခုကျွန်တော်ပေးလိုက် I write it that way, right? Okay, that is my Terraform code. Terraform Terraform chart. Of course, Terraform don't use called chart, right? Helm not don't like because it's a chart don't right? Just to get that Terraform code, right? Hold on, right? And that code, where did it store? It needs to store somewhere, right? Okay, let's store it at GitHub, right? Or GitLab or Bitbucket, right? Go here or who am I? Store them, right? Hold it, right? Oh no, let me know yame. Or Damamolution. I mean, share let's say example, I look at template, right? I created a template. Let's say, Terrain, if you want to deploy VPC with 3 different Kubernetes, one VPC with 3 different public subnet and private subnets and IAM and policy and all these kind of, right? And then just use this Terraform code, take it. And you just need to put the input files, and then you just use that and then deploy in the AWS cloud provider. Go your account, right? Take the cloud provider, right? So then you can do that, right? Yeah, any code deal, store လို့ရတယ် so where did they store in infrastructure as code go အဲ့လိုမျိုးတွေရေးထားပြီးတော့ then you can so called Terraform registry, right? They call it registry, right? And you can put here find the modules သူများရေးထားတဲ့ VPC နဲ့ပတ်သက်တဲ့ modules ကိုအစအဆုံးရေးကြအောင်စီ Terraform AWS module look at VPC then right and see here that toရေးထားပြီးတာ right အဲ့တော့မှကျွန်တော် we can just put the input files ကျွန်တော်ကကိုလိုချင်တဲ့ဟာတွေပြောင်းပြီးတော့ then output files, right? You don't like it, then you will get a bunch of VPC with all this kind of thing. How many resources they were got AWS 80 resources, right? So in the technology pattern, you look at Helm, you have a Helm chart,
equivalent to a bunch of Terraform codes in infrastructure as code space. Hold on, no? And Helm will have repository they call it artifact hub, right? In Helm, but in Terraform they call it registry, right? But in general business, let's say example training business, artifact is equivalent to Terraform, registry is equivalent to Google Drive, right? And you have a bunch of Helm chart with Helm chart a bunch of YAML file, right? YAML files, which is equivalent to similar to Terraform code, right? A bunch of TF file, right? Terraform code the TF file, right? And then which is equivalent to like Excel sheet or file bound and do it, right? So templating, so the concept, and then templating will need to store somewhere. So there will be some place to live, some place to store. Or not. And then there will be a bunch of input files. That means input right? So the variables, right? Variables, right? The input and then we can share. Share okay. I do reusable I do it. We can scale, right? Many deployment technology. How do you know? Okay, so any of your posts and I may Kubernetes format deploy the application that they do. It's stored as like a diga key at the Docker file, right? I mean not Docker file, I mean container image, right? Whatever. A diga container image fetch. No port with deploy, but port is a manifest, right? I think I got most of the important container image, right? Infrastructure my area is right? I container image go it's a bunch of code, right? How my developer year code, right? Business logic code, right? They were stored in somewhere. So any concept which you mentioned, you have your Docker file. It's a manifest, right? It's a chart, right? It's your generally a form, Terraform infrastructure as code, right? It's a Docker file, right? Application, and then I'm a Docker image. Icon Docker file don't be then Docker image tool right? Container image body, Docker container image tool then you will have an image. That image need to store some way, right? That is called Docker Hub, right? See this Docker Hub, the container image you solo the near, right? You don't image it. Let's say if you want to find, let's say some Istio image, you find here, the Istio never the image, right? Istio, Istio to buy load and then you will need the image, right? Hold on. So, at all, teaching up in general pattern for me, right? Helm chart is a bunch of template YAML file. Need to store somewhere for artifact hub, right? In infrastructure as code, we have a bunch of Terraform code, right? Stored in Terraform registry, whatever, right? Which is similar to artifact hub. And we have, let's say, Docker images, which is similar to your Helm chart, right? I mean, a Docker image that need to store in Docker Hub, right? Similar to Docker Hub, Terraform registry, artifact hub, right? Google Drive, OneDrive, right? And you have your other Excel, PowerPoint, we got artifact manifest, right? See the pattern, right? Technology patterns, meaning, right? So, LMU bear, so that was, let's say in AWS, the Helm chart they would do artifact they many AWS cloud provider service issue there. They will have some services need to find, right? Let's say example, Aloma. You will write a bunch of Helm chart cooling cloud about it. Where you want to store something like that, right? Then you can find out. Right? Oh, then what is maybe you can ask ChatGPT, right? Whatever. Or Google, right? Okay. Or not? And Azure, how do we do that, right? Generally, the kind of concept, the pattern for me, the technology implementation, right? Or particular cloud provider to create a service, right? Product, let's say example, Docker Hub review, it loses my right?
they call it what ECR, Elastic Container Registry, right? Google call it GCR, Google Container Registry. Azure call it, I don't know, maybe ECR. I made that Azure Container Registry, right? But through at the end of the day, store those container images, right? So you know, Alibaba will have something, Alibaba Cloud, IBM Cloud, Oracle Cloud, doesn't matter, right? ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဒီအဲ့ patterns ကိုမြင်လာမသိ right ham အခုကျွန်တော် discuss လုပ်တာပဲ but you see ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ discuss လုပ်ရင်းနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ knowledge တွေ then we spread across and scale through many different areas ကိုကျွန်တော်က scale လုပ်ပြီးတော့ဘာကြောင့်လဲဆိုကျွန်တော်က pattern ကိုကျွန်တော်ကလေ့လာတဲ့အခါမှာဟိုဒီ pattern ကိုကျွန်တော်ကြည့်ပြီးတော့လုပ်သွားတဲ့အတွက် then your knowledge is like spread and expanded and scale ရမယ် right so ဒါဆိုရင်ဒါကျွန်တော်တို့အခုဒါဆို high level ကျွန်တော်ကidea ရသွား right so but that is a high level right I mean again we need to do hands on like how do we do hands on right hands on is not that simple hold on we have to do hands on and how do we do this and that stuff okay so အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့hands on လုပ်အောင် okay so ဒီနေ့ဘယ်သူ host လုပ် who wanna hands on Yeah လား Yep. Okay. Brand new to coding cluster. Okay. That's what I home directory. Okay. Yes. Bring it up Kubernetes cluster. run Existing Have you- deploy လုပ်ထားရရှိလားရှိရဆိုရင် clean up လုပ်လိုက် right and then clean up လုပ်ပြီးကျွန်တော်ဟောလို့ရအောင် yeah cluster တစ်ခုလုံးမှာ delete တာလို့ရပါ squishy right don't take down yeah and just bring it up yeah easy rightဒီကျွန်တော်မေးစရာမျိုးရှိလားမသိဘူးကျွန်တော်ဒီနေ့ discuss လုပ်သွားတဲ့ဟာဒီဘာမှမခက်ဘူး right it's pretty simpleအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ Kubernetes CKA တို့ CKAD တို့ right အဲ့ somewhere အောင်မို့တော့ ham သိစရာမလို right somewhere မှာလည်းကျွန်တော်လည်းမမေးဘူး right မေးလားဆိုစီမြင် somewhere မှာ ham လို့ပါတော့ မမေးဘူးပေါ့ မေး right so but အလုံးမှာ ham မသိလို့မရ right so you will work at ham stuff every single day right so the more ကျွန်တော် application တွေ deploy လုပ်တယ်ပါညာ so we have to use ham every day so ham မသိလို့မရ okay exam မှာ exam မှာ ham သိစရာမလို okay အဲ့တော့ Kubernetes cluster
nene jan. Yep, that's okay. Oh, you're still using ZSH. Okay. That's fine. Now that terminal the code data ne win like, right? Now that terminal the code ne. Okay. အဲ့ဒီ home directory ရဲ့အောက်မှာဒါဆိုတော့ home right home directory ရဲ့အောက်မှာဘာလုပ်မလဲဆိုရင်create a folder called helm cop helm helm dash cop okay cop ကcalled community of practice ဒါကျွန်တော်ရဲ့ဒီအလုပ်မှာလုပ်တော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီ technology တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့ကဟို test လုပ်တယ်လေ့လာတယ်ဟိုလုပ်တယ်ဆိုကျွန်တော်အများကြီးဒီနောက်ကနေ COP ဆိုပြီးတော့စကားလုံးလေးထည့်ပြီးသုံးတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာလေးသဘောကျလို့ right so helm COP is great okay yes now multi LBS speaker port it will up soon it's already up get ports dash a okay great cool ရပြီအဲ့ဆိုတာမန်တစ်ခုပဲလုပ်လို့ရတယ်and then ဒီဘက် bina file ဟိုက VS Code ရဲ့ file ကိုဖွင့်ထားလိုက်ကျွန်တော်ဒီဘက် VS Code file လေးကျွန်တော်တစ်ချက်တော့ပြအောင် okay nice okay အဲ့တော့ဒီအခုကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ we will create ပထမဆုံးကျွန်တော် helm check ပြီးလို့အခု helm ကို install လုပ်ထားလားထပ်ပြီးဒီ site helm version ဆိုပြီးတော့ helm helm version okay so you already have helm version 3.12.2 right so that means I'm at helm ကျွန်တော် install လုပ်ထားပြီ okay အဲ့တော့အခုဘာလုပ်မလဲဆိုအဲ့ helm cop folder တွေကိုသွားလိုက် cd helm cop okay အဲ့ထဲမှာကျွန်တော် helm chart တစ်ခု create လုပ်မယ်အဲ့ဘေးနားမှာရှိတဲ့ helm cop folder လေးကို expand လုပ်ထားလိုက် okay so အခုကျွန်တော် helm chart တစ်ခု create လုပ် right helm chart တစ်ခု create လုပ်တဲ့အခါမှာသူ့ရဲ့ command c ဘာလဲဆိုရင် helm create okay space okay ဒီနောက်ကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ chart name လိုက်ပြီ okay ကျွန်တော် create လုပ်ချင်တဲ့ chart ရဲ့ name so let's say you can give a name called my hello clouds microservice hello cloud dash microservice yeah okay just enter okay so I'm a hello cloud dash microservice create loaded and then you will see a helm chart create loaded right okay then let's create another chart okay helm create yeah maybe not something else right okay so yeah okay let's delete that hello cloud microservice too just rm-rf hello cloud helm chart is a bunch of file anyway right delete that I have a better idea okay no the who so yeah hello cloud microservice now helm create create like let's say currency microservice example currency dash microservice example yeah okay so do I yeah okay solution ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ ham chart ကို create လုပ်ရတာ ਨੇ
then it will create a bunch of file. Okay, ကျွန်တော်တို့ရဲ့ folder structure ကိုကျွန်တော်တို့ file structure ဘယ်လို file ပေးလို့သွားတယ်လဲဘာရှိလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့်ကြည့်အောင် okay so အရင်ဆုံးကျွန်တော်ကြည့်ရမယ့် file ဒီပါလဲဆိုရင် chart.yaml okay so let's click chart.yaml currency microservice ရဲ့ chart.yaml နှိပ်လိုက် okay အဲ့ဒီဒီဘက်ညာဘက်မှာအဲ့နောက်တစ်ခုဖွင့်လိုက်split window VS Code and ဒီဘက်တစ်ခုမှာဒီအဲ့မှာhello cloud sorry currency microservices ရဲ့ yeah open to file right currency microservices ရဲ့ chart.yaml နဲ့hello cloud microservices ရဲ့ chart.yaml နှစ်ခုဖွင့်လိုက် okay so အဲ့တော့ဘယ်ဘက်က currency ညာဘက်က hello cloud microservice right ညာဘက်က currency microservice ကိုပိတ်လိုက် okay ကျွန်တော် ham chart ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်လိုက်တာနဲ့ then and file ဒီ DR တွေ create လုပ်လာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်စပြီးတော့ chart တစ်ခုကိုကြည့်တာနဲ့ ham chart တစ်ခုကြည့်ရတဲ့ဘယ်အောင်အရင်ဆုံးကြည့်ရမလဲကျွန်တော်ဒီ chart.yaml file ကိုအရင်ဆုံးကြည့်ရတယ် okay chart.yaml file အရင်ဆုံးကြည့်ရတယ် okay အဲ့မှာlook at this called API version the helm API version okay ဒါ Kubernetes name assign right version 2သူရဲ့ name ဒီ here called currency microservice we call hello cloud microservice ဒါကျွန်တော်တို့ပါဆိုရင် helm create ဆိုပြီးကျွန်တော်ပေးလိုက်တဲ့ name and name is there okay and description the by default သူက automatic ပါလာတယ် description and helm chart for Kubernetes right type applications version က 0.1.0 and then app version 1.16.0 1.16.0 okay ဒါဆိုဘာပြောရလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီ ham chart တစ်ခုရဲ့ information ကိုပြောတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါ ham chart တစ်ခုရဲ့ information အဲ့တော့ကျွန်တော်ကဒီ ham chart ကိုဒီ chart တစ်ခုတွေ့တာနဲ့ဒီဟာကိုကြည့်လိုက်တဲ့ oh this is about this ham chart ရမယ် right ဟုတ်ပြီနော် okay soဒါဆိုလို့ရှိရင် let's take a look at let's take a look at example dealing with wallet right I was saying okay you know I will just use an example okay ဒါဆိုရင်ဒါ HashiCorp ဒီ evolve ဆိုတဲ့ secret management technology ဟုတ်ပြီနော်secret management technology ရဲ့ဒီ ham chart right so အဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ဒါဆိုရင်ဒါကြည့်လား ham chart to install vault and other associated components right ဒီဘက်ညာဘက်မှာ about မှာသူပြောထား right okay yeah there we go okay so ဒီ ham chart ကိုကျွန်တော်ဘယ်လိုစဖတ်မလဲခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ right chart.yaml let's take a look at chart.yaml what do they have you have API version example and then you have a name called vault version app version Kubernetes version description official ham chart home icon keyword sources annotation တခြား fees တွေအများကြီးပါ right so but at least we know what is it right ham chart ကိုတွေ့တဲ့အခါမှာစပြီးဖတ်ရမယ်ကြည့်ရမယ်file ဒီ chart.yaml so then those questions are like then go and find istio ham chart so go to github.com istioဒါဆိုဒါသူများသူတို့တခြားလူတွေကို create လုပ်ထားတဲ့ ham chart တွေပေါ်လာတယ် so you should go to hereကျွန်တော် link ပို့လိုက်ပြီ go to official repo Có thể về nào mà xài okay
so I'm a bashi this way then you can find kind no uh အပေါ်ဆုံးက STO မှာရှိမှာတယ် public STO yeah အဲ့မှာ mini set ထဲမှာဟုတ်တယ် set manifest yeah Right. yeah okay so ဒီမှာကျတော့ဘာလဲဆိုရင်သူက STO ကသူ့ရဲ့ဟိုအကုန်လုံးဒီနေရာမှာတင်ထားတယ် STO manifest charts အဲ့မှာသူ့ရဲ့ STO ရဲ့ components တွေပါတယ် right ကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ class မှာပြောခဲ့တယ် STO install လုပ်လို့ရှိရင် demo profile install လုပ်ရင် components 3 install လုပ်တယ်ဟုတ်တယ်မလား right STOD ingress gateway and egress gateway right remember okay no so you see ကောdiamondဒီဟာအဲ့ဒီ like it's this STOD is a little bit complicated သူရဲ့ STO helm check out we need to go another session so they have this called base right if you click base okay so that's when that base that STO base နဲ့ပတ်သက်တဲ့ helm chart so click chart တော့ရမယ် okay that's what that STO ရဲ့ baseဒီ how ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် see helm chart for deploying STO cluster resources in CRD right အဲ့တော့ကျွန်တော် STO deploy လုပ်ရတာ ਨੇ is a CRD custom resource depletion deploy လုပ်မှာလေဟုတ်တယ်မလား so that means this is a chart for CRD so go back and go back chart look at gateway so any gateway is fine yeah so click chart so that's what the STO ingress egress gateway နဲ့ပတ်သက်တဲ့ chart right okay ဒါဆိုဒါin the real world how is it like right ကျွန်တော် sample create လုပ်တဲ့ hello cloud microservice something a chart ဒါကျွန်တော်ဟောဘယ်လိုမျိုးဖတ်တယ်ဆိုရင် okay now go back to ကျွန်တော်ရဲ့ VS Code okay အဲ့တော့ဒီဟာကိုကြည့်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ့်အရေးကြီးတဲ့နေရာတွေပါလဲဆိုရင် templates okay yeah so အဲ့တော့ templates ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ templates folder ထဲမှာပါလဲဆိုရင် test folder okay အဲ့ဒါခဏ ignore လုပ်ထားလိုက် helper.tpl right tpl means called template file ဒီ extension အဲ့ဒါခဏထားလိုက်အဲ့မှာ tu default နေတဲ့ file မှာတစ်ခုပါလာတယ် deployment of YAML right no template folder ရဲ့အထက်မှာ yeah deployment of YAML I click that one okay သူ့ရဲ့ရေးထားတဲ့ file ကိုကြည့်လိုက်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီdeployment manifest အတိုင်းပဲဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ value တွေတွေ့လား it's a templating format တွေလည်းရေးထား right include don't win something okay and then that deployment manifest နဲ့ပဲသူရဲ့ deployment key တွေတူတူပဲ API version kind metadata name spec selector make label template ဘာညာပြီးကွာ okay click the HPA okay horizontal port auto scaler ဒီဘက် B က HPA file see key တွေဒီဒီခုန value တွေကကျွန်တော်ကဟို input value variables နဲ့ကျွန်တော်ကဟိုလုပ်လို့ define လုပ်လို့ရအောင်သူကရေးထားပြီ okay and then click ingress okay and then click service right we know the service right Kubernetes service and click the service account and they have something on it okay yeah man yeah right so that means ကျွန်တော်ရဲ့အဓိကဒီခုနရေးတဲ့ microservice ဒီ template ကျွန်တော်ရဲ့ manifest ဒီ templates folder ထဲမှာရှိတယ် okay so now go back to GitHub ဒါဆိုကျွန်တော်ဘယ်လို explore လုပ်ရမလဲသိပါအဓိကကျွန်တော်ကဘာလို့သင်နေလဲဆိုရင်ဒီ helm chart တခုဘယ်လိုမျိုးဖတ်ရတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်က explore လုပ်နေတယ် right ကျွန်တော်တို့ explore လုပ်ရ so yeah maybe go to like HashiCorp Vault Helm ကိုရေးပြန်သွား right yeah, Vault Helm main folder ကိုပြန်သွား then you see got template the template will have a lot of manifest one click anything right yeah ဒါဆိုရင်ဒါဒီ API version 1 kind of config map Kubernetes config map နဲ့ပတ်သက်တဲ့ resource ကိုသူကဒီကောင်လို့တဲ့ဒီ resource ကို deploy လုပ် right သူရဲ့values တွေသူက input file နေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကထည့်လို့ရအောင်ဟုတ်ပြီနော် right you see there are a lot of manifest right
Yeah, right? Okay, no? Okay. So ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုန STU လို့ပါဆိုလို့ရှိရင်ကိုက export လုပ်ရတယ်ပထမဆုံး look လုပ်ရမယ့် file ဒီ chart ဆိုရမှာ and then ဒုတိယဒီ templates folder right and in another template folder there will be a bunch of like manifest file ဟုတ်ပြီနော် okay great go back to VS Code okay အဲ့ဒါရပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးတက်ကြည့်ရမယ့် file ဒီ value ဆိုရမှာ okay so here ကို value ဆိုရမှာဒီအရာဒီဒါကျွန်တော်တို့သုံးရမယ် file right ကျွန်တော်အဲ့ template ဒီပိုင်းအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်ကဒီလိုဆိုကျွန်တော်ဘာမှပြင်စရာမလို template က is already the template အဲ့ကျွန်တော်ကအဓိကပါလဲဆိုရင်ဒီ value dot yaml ကကျွန်တော်တို့ input ထည့်ရမယ်ပါအဲ့တော့ဒီမှာကြည့် value dot yaml မှာ replica count က1 let's say if I put replica count to 3လို့လုပ်ကြတယ်ဘာလို့လဲဆိုရင်အဲ့ value dot yaml ဒီကနေပြီးတော့ဒီ helm ကနေပြီးတော့အဲ့ value dot yaml file ကိုကြည့်မယ် okay yaml ကိုကြည့်ပြီးတော့ then it will inject into the template ဟုတ်ပြီနော်အဲ့မှာသူ behind the scene မှာဒီ template engine run မယ်ဟုတ်ပြီနော် template engine နဲ့ run ပြီးတော့ and then it will talk to Kubernetes API server and it will deploy it ပြန်ပြောမယ် right okay ကျွန်တော်ဒီဟာရှိပြီ next question ကျွန်တော်တို့သုံးရမယ့် file ဒီvalue ဆိုရမှာအဲ့တော့ value ဆိုရမှာကျွန်တော်ကြည့်ပြီအဲ့တော့ value ဆိုရမှာထဲမှာကျွန်တော်ဖြည့်ချင်တဲ့နာမည်လည်းဖြည့်လိုက်မယ်မှာ image name we will change something replica count or port name ဘာလဲပြီးတော့ကျွန်တော် change လိုက် okay အဲ့ဒါပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော် ham နဲ့ကျွန်တော် deploy လုပ်တယ်ဒီ ham လေးကဒီ value ဆိုရမှာlike combine with the file with the template တော့ရမှာအဲ့ဒါကိုသူက template တော့ham ရဲ့ behind the scene ဒီ template engine ရှိတယ်အဲ့ template engine ကနေပြီးတော့အလုပ်လုပ်ပြီးရကျွန်တော်သိစရာမလို right and then အဲ့ဒါပြီးရင် then it will talk to this API server and it will deploy become a manifest ရမယ် right so that's how it works ဟုတ်ပြီနော် developer တွေဆိုရင်သိပါတယ် Python မှာ template engine နာမည်ကြီးတဲ့ဟာကြီးပါလေသိလား developer that's the fellow template in term template engine အဲ့လိုမျိုး Python မှာဆိုရင် Ginger တော့ပါလို့လေ oh ginger big Ginger is a template engine right so I mean there's mostly UI interpreters ginger yeah but it's a template engine that တော်တော်များများ like ကျွန်တော် developer လုပ်တဲ့ခါကျတော့ရှင် then Ginger တော့ဘာလို့ like HTML တော့ဘာလို့တုံးပြီးတော့ template engine တွေပါလုပ်ပြီးလုပ်ကြရပါ anyway it's Ginger တို့ Inja တို့ဘာလို့များတော့ right anyway ထားပါတော့အဲ့တော့ဒီအထိရမယ် right okay ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့simple အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် we will create သူ့ရဲ့ example ကိုကျွန်တော်တို့ဟို follow လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုလုပ် test လုပ်ကြည့်အောင်အဲ့မှာဒီဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် sorry the current hello cloud microservice here right hello cloud microservice here id template here right I template ထဲကfolder တွေအကုန်လုံးကိုဖြတ်ပလိုက်sorry template ထဲမှာရှိတဲ့ template folder ထဲမှာရှိတဲ့ file တွေအကုန်လုံးဖြတ်ပလိုက် templates folder မဟုတ်ဘူးเนาะ template folder ထဲမှာရှိတဲ့ file เนาะ yeah okay ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်အဲ့မှာကျွန်တော်ကဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ application နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီရမခါကျွန်တော်စရေးမယ် right we will create let's say example I want to create some pods I mean we will write a manifest called pod or YAML if it is a config map create a config map YAML something like that okay အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုကျွန်တော် config map create လုပ်ရအခုဒီမှာကြည့်ဒီမှာ hello cloud microservice kubectl get config map ဒီချိန်မှာကျွန်တော် config map ကိုမပြောသေးဘူး right just remember ကျွန်တော်နောက် icon ဆိုနောက်မှရှင်းပြမယ် kubectl get yep cm config map yep enter okay အခုဒီကျွန်တော်ရဲ့ default namespace ထဲမှာเนาะ default namespace မှာ config map ကဒီ config map တွေရှိသေးတယ်အခုလည်းရှိလို့လေ okay so
အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မှလဲဆိုရင်ဒီ manifest ကိုရေးပြီးတော့ကျွန်တော် config map ကိုကျွန်တော် create လုပ်ရတယ်အခုကျွန်တော် ham ကိုသုံးပြီးတော့ config map create လုပ် right use case ကတော့ဒါကတော့ is pretty funny ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တကယ်လက်တွေ့မှာစဉ်းစားကြည့်လိုက် right ကျွန်တော် application တစ်ခုလုံးအဲ့ YAML file တွေအများကြီးပြီးတော့ကျွန်တော်က deploy လုပ် okay so အဲ့တော့ကျွန်တော် templates folder ထဲမှာ create a file called config map.yamlအခုအကုန်လုံး everyone just focus start from now okay no need to watch video again okay ဒီ video ပြန်မကြည့်နဲ့ပြန်ကြည့်စရာမလို just အခုဒီဟာထဲမှာဒါကိုနားထောင်နေတခါရေးရအောင်လုပ်သွားလိုက် okay အဲ့တော့ config map ကိုကျွန်တော်တို့ create လုပ်မယ်ဆိုအဲ့တော့ config map ရဲ့manifest ကကျွန်တော်တို့ရေးတတ်တယ်ဟုတ်တယ်မလား Kubernetes explain config map တော့ spec ဘာညာပြီးကွာ right ကျွန်တော် port ရေးခဲ့တယ်လို့ပဲ okay အဲ့ဒါပြီးမသွားနဲ့အဲ့ဒါတော့အချိန်ပြီးမှမဟုတ်တော့ so go to Slack ကျွန်တော် config map ရေးထားပြီးသားဟာလို့ရှိတယ် right and then I copy and paste it okay ကျွန်တော်ရဲ့ config map ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘာရှိမလဲဆိုရင် API version v1 kind of config map metadata name ကျွန်တော်ဒီ config map ရဲ့ name ဒီ hello cloud config map right ကျွန်တော်ရဲ့config map ထဲမှာကျွန်တော် data လေးထည့်ထားတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ data ဒီ my value is equal to hello cloud right ဒါကျွန်တော်ရဲ့config map လေးဟုတ်ပြီနော် and then save လုပ်ပြန်တယ်ကျွန်တော်က okay we will deploy ဒီ ham ချက်ကိုကျွန်တော်က deploy လုပ်တော့ဟုတ်ပြီနော် okay နောက်တစ် window တစ်ခုဖွင့်အဲ့ window ဒီလို terminal နှစ်ခုဖွင့်လိုက် terminal နှစ် okay vagrant နဲ့ဝင်လိုက်ဟိုဘက်ကဟာကိုပိတ်နေထပ်ဝင်ဟိုဖွင့်ထားလိုက် yeah okay vagrant SSH ဟုတ်ပြီနော်တခါလေးရအောင်လို့ဆိုပြန်ပြီးတော့ video ပြန်ကြည့်စရာမလိုဘူးကြည့်ရင်လည်းခဏလေးပဲကြည့်စရာလို okay အခုကျွန်တော်သိရမယ့် commands call helm list ဟုတ်ပြီနော် yeah ဟုတ်လို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ helm မှာ we don't have anything right ဘာမှမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော်helm list ရှိတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဘာမှမရှိသေးဘူး okay အခုကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာဒီဘက်ဘယ်ဘက်က terminal မှာကျွန်တော်ဒီ helm 6ကိုကျွန်တော် deploy လုပ်တော့မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါပြီးနောက်တဲ့ဒီဘက် window မှာသုံးခုဒီလိုမျိုးဖွင့်လို့မရအောင် I think terminal အဲ့လိုဖွင့်လို့မရအောင်ခဏလေးကျွန်တော် control ပေးလိုက် let me try this okay ဒီမှာဆို terminal တစ်ခုနှစ်ခုဒီမှာတစ်ခုထပ်ဖွင့်လိုက်ဒီနားမှာတစ်ခုထပ်ဖွင့်လိုက်ညာဘက်အဲ့ဒါ terminal 3ခုပြသွား okay အပေါ်ဆုံးမှာဘာလုပ်မလဲဆိုရင် type watch helm list WATCH watch helm okay and ဒုတိယ window မှာကျွန်တော် deploy လုပ်မှာဒီ config map right so watch get watch cook ctl get config map ဒါကျွန်တော်အလွယ်ဆုံး resource right port တွေပဲ deploy လုပ်လဲရတယ် okay okay ဟုတ်ပြီနော် okay ဒီဘက်မှာကျွန်တော် deploy လုပ် right ဒီဘက်ပထမဆုံး window ပါ okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘယ်ကိုသွားမလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ main chart folder ကိုသွားရမယ် template ထဲမှာမဟုတ်ဘူး you have to go out get out yeah cd dot and then cd dotထွက်လိုက် okay ls
dash LE right okay ခုချိန်မှာဆိုကျွန်တော်တို့မှာ ham chat နှစ်ခုရှိဟုတ်ပြီနော် hello cloud microservice ဆိုတဲ့ ham chat ရယ် currency microservice ဆိုတဲ့ ham chat တွေနှစ်ခုရှိတယ် so now ကျွန်တော်ကဘေး chat ကိုကျွန်တော်က install လုပ်ပါလေ right ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်တို့ install လုပ်ခြင်းတဲ့ chat ဒီကျွန်တော်တို့ customize လုပ်ထားတဲ့ hello cloud microservice ham chat right so okay အဲ့ဒါရင်ကျွန်တော်ကကျွန်တော်ဒုတိယသိရမယ့် ham command တွေပါလဲဆိုရင် helm install okay ခဏရထား right helm install ဆိုပြီးတော့အနောက်ကဘာလိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင် release name လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော် release name that means let's say example ကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice let's say ကျွန်တော်တို့ရဲ့ microservice ဒီhello cloud microservice let's say example I'm going to give it a name called hello cloud microservice version 1 okay ကျွန်တော်တို့ရဲ့ version 1 okay or you can give your name ပြဿနာမရှိဘူးဟုတ်ပြီနော် hello cloud maybe HCMS HCMS v1 yeah okay hello cloud microservice ဒါဒီအဲ့ name ဒီ release name okay yeah right ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်အဲ့ကောင်ဒီအဲ့ဒီ website တွေ change version 1 2 3 4 5 ဒီ ham chat ကို update လုပ် and then we're going to change like ခုနပြော patch update install ဘာနဲ့ပြီးတော့ and then delete something like that okay space ဟုတ်ပြီနော်ရမယ် right ဒါဒီ release name ပြီးလို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ ham chat ရဲ့folder ကြီးလာ ham chat folder ကိုဒီတိုင်းရေးလို့မရအောင်ကျွန်တော်တို့က we have to like bash script run လို့ပဲ you type it in ./ ဒီ path က hello cloud microservice right yeah okay ဒါဆိုရင်ရမယ် right ham install followed by the release name okay and then followed by the chart we just enter watch what happened on the right side right okay the first ပထမဆုံး ham window မှာ ham list ကိုကြည့်ရတာနဲ့ညအဲ့ကောင်ထက်ချက်ရတကြောင်းနဲ့ဖြစ်အောင်လို့ okay great and then second window ကကျွန်တော်ရဲ့ Kubernetes API serverမှာ provide လုပ်တဲ့ resource right so hello cloud config map you see it created config map hello cloud config map right am I right and the API hello cloud or the config map Kubernetes config map API resource တွေ create လုပ်သွားတယ်အပေါ်ကကျွန်တော်ရဲ့ ham status ကြီးပါလဲဆိုလို့ရှိရင် look at the name okay look at the name called HCMS-v1 အဲ့ဒါဒီပါလဲrelease name right release name and then namespace က default ပါဆိုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ ham chat ဒီ ham chat ဒီ API resource ဒီ default namespace မှာကျွန်တော်က install လုပ်ထားတဲ့အတွက် you see called namespace is called default okay revision is version 1 right means ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ ham chat ဒီခုနမဝင်ပါပြောသွားတဲ့အထက်မှာ right ဒီ ham chat use again update again ဆိုပြီး right release update ဘာညာခွင့်ဆိုဒီ chat ကိုတော့ကျွန်တော် update လုပ်သွားလို့ရတယ် right okay so ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဘာခေါ်လဲversion 1 revision version 1ဟုတ်ပြီနော် updated ကျွန်တော်ဘေးချိန်တော့ကျွန်တော်ဒီဟောင်း deploy လုပ်သွားတယ်လက်ရှိလို့ဆို status အခြေအနေဒီ is deployed okay great right and then သုံးတဲ့ chart right ဟုတ်ပြီ chart ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ chart ဒီဘေးကနေလာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ chart name ဟုတ်ပြီနော် hello cloud dash microservice dash 0.1.0 အဲ့ 0.1.0 ဒီဘေးကနေလာလဲဆိုရင် chart တော့ရမှာကိုသွားokay you see 18 ရဲ့ version 0. line 18ရဲ့ version 0.1.0 အဲ့ခေါင်းယူထားတာ okay ရမယ် right and then app version you see 1.16.0 there we go ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်က chat ကို deploy လုပ်တဲ့ခါကျလို့ရှိရင်ကိုယ်စရင် now let's say so they mean go to your work look at helm list and you can start to see which application deploy and where and when you know exactly every single thing yeah man right okay so hobby that's what you did yeah right it's really lame I know the example but config map ဒီ create လုပ်တာကို ham chat ဒီနဲ့လောက်ရမလို့ပဲတကယ်တမ်းအဲ့ config map file လေးကိုရေးပြီးတစ်ခါတွင်းလို့ရအောင်ဟုတ်တယ်မလားဒါပေမဲ့ we get the idea ခုနကျွန်တော်တို့ပထမဆုံး discuss လုပ်တယ် we can have what if we have about hundreds of YAML files right we don't want to do that right we want to use the chart good way okay maybe tell we and maybe upload this hello cloud microservice ham chat then you can upload into your artifact let's say the ham what is it artifact hub right and then upload it and everyone can download and then they just need to change
a little bit of the input file could you know values for the right? And then they can deploy using this Hello Cloud microservice, the Helm chart application you can shareable, right? Hold on. Okay, so hobby. အဲ့တော့ hobby ဒါဆိုကျွန်တော်ဒီ output ကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်ကြည့်အောင် right? Helm install လုပ်လို့ရပြီးတော့ထွက်လာတဲ့ output, right? Look at this. တစ်ချက်လောက် highlight လုပ်လိုက်ပါ No,အဲ့မှာမဟုတ်ဒီဘက်ကပထမဆုံး terminal, right? ရမယ်နော်ဒီဟာညာဘက်တော့ကျွန်တော် deploy လုပ်တဲ့ resource, right? Okay, Helm ACMV1, let's deploy namespace stated revision and test suite whatever. ဒါကျွန်တော်ဒါကိုကျွန်တော်ရတယ်ဟုတ်ပြီနော် Okay တတိယသိရမယ့် helm command ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော် helm command တစ်ခုဒီပါ helm list and then helm install ဟုတ်ပြီနော်နောက်တစ်ခုလို့ပါလဲဆိုရင် helm get manifest ဟုတ်ပြီ helm get kubectl get stl get right so similar pattern helm get manifest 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 ဟုတ်ပြီနော် Okay အနောက်ကနေပြီးတော့ဘာလိုက်လဲဆိုလို့ရှိရင် followed by release name Okay အဲ့ကောင်လုံးလိုက်တာနဲ့ဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော် enter အဲ့ကောင်လုံးလိုက်တာနဲ့ဘာထွက်လာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ class အောက်မှာ deploy လုပ်လိုက်တဲ့ deploy လုပ်ထားတဲ့ resource right အဲ့ resource ရဲ့ manifest ဆိုတာထွက်လာတယ် see here ပထမဆုံး line ကိုကြည့် right ပထမဆုံး line ဒီ dash okay ဒုတိယ line ကဘာလဲဆိုရင် source right source ကဘာလဲဆိုရင် okay ဒီ helm ဒီ release ဒီ helm release ဒီသူ့ရဲ့ source code ကဘယ်ကနေလာလဲဆိုတော့သူကပြတယ် okay look at it here API version v1 client config map metadata and name hello cloud config map data ဘာညာ right ရမလား Okay ဟုတ်ပြီဒါဆိုကျွန်တော်တို့က and then ခုန Marvin Proposal slide ထဲမှာ it's a life cycle so we don't want this resource anymore we can delete kubectl delete dash app ဘာညာလုပ်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အခင်းလက်တွေ့ပါ then we don't do that way right ခုနဆက်စစ်ပြောတဲ့ we will put have like helm store in the CI/CD pipeline and blah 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 right so anyway howကျွန်တော် I don't want to confuse ကျွန်တော်ဒီအောင် install လုပ်တဲ့အခါမှာ helm ကိုသုံးပြီး install လုပ်တယ် uninstall လုပ်တဲ့အခါမှာ let's use helm uninstall okay so helm uninstall and followed by ဘာဖြစ်မယ်ထင်လဲ should be release name or should be a chart name Happening. Hmm? Happening. no release name recently because your chart is a blueprint right I mean release are some sort of like object oriented developer so or be concept of your is the chart is kind of like a class right releases are like instance when it comes to object oriented programming concept kind of yeah right so should be followed by yeah so not gone yeah right so simple basic easy example I make general need the provide concept it's a lot right so adiga right we know why we do what we do at hati right technical implementation is easy but a yeji are the patong by lonely as well how to okay great so now to general balance association the templating right the templating what you general proposal in a sabio yeji okayအဲ့တော့ခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီconfig ဒီ template ရဲ့ config map တော့ရမှာကိုနှိပ်လိုက် okay အဲ့မှာ config map တော့ရမှာကိုနှိပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကဘာလုပ်ဆိုချင်အဲ့မှာ metadata name hello cloud dash config map တွေ့လား right ဟုတ်နော်
ကျွန်တော်ကဘာလုပ်ချင်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီ resource ကို deploy လုပ်တိုင်းကျွန်တော်ရဲ့ config ကနေကအမြဲတမ်း hello cloud config map ပဲဖြစ်နေမှာနောက်တစ်ယောက်ကိုပေးလိုက်လေ hello cloud config map ပဲဖြစ်နေဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်ကဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီtemplate engineer သဘောတရား right template engine ဆိုလိုက် the values ကနေပြီးတော့အဲ့ engine ဟိုဟာတွေထည့်လိုက်မယ် and template engine generate the new file and then we can deploy as a name မှာကြိုက်တာဖြစ်ဟုတ်ပြီနော်အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် release name right ကျွန်တော်ရဲ့ release name ကြီးကြိုက်တာဖြစ်နိုင်တယ် let's say ကျွန်တော်ကဒီ hamster ကိုရသွားတယ် I don't want to give a name called HNCMSV1 အဲ့ဒီအစား maybe ABC-V1 right ကျွန်တော် releasing ကျွန်တော်ကြိုက်တာပြီး maybe Emo ပေးလိုက်မယ် Emo want to give some release name whatever right ဟုတ်ပြီနော် and Julia want to give some release name သူကြိုက်တဲ့ release name နဲ့သူကပေးမှာပဲဟုတ်တယ်မလား right အဲ့တော့ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်အဲ့ဒီ hello cloud ကို hard code မလုပ်တော့ဘဲနဲ့အဲ့ line number 4 hello cloud hard code မလုပ်တော့ဘဲနဲ့ကျွန်တော်ကအဲ့ release name ကိုကျွန်တော်ပြီးတဲ့ release name ကိုအဲ့မှာ inject လုပ်မှာ automatically ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့မှာဘယ်လိုလေးလဲဆိုရင် Helm ရဲ့ template engine ရဲ့ syntax structure လေးသူကတုံဝင်းနှစ်ခုနဲ့တွားတယ်တုံဝင်းအစအဆုံးအဲ့ကောင်ကြီးမဖြတ်နဲ့ okay အဲ့ config map dash config map ကိုခြံထားလိုက် hello cloud အစားတုံဝင်း yeah great and then အဲ့ကြားထဲမှာ space okay အဲ့ကောင်ဘယ်လိုရေးလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ရေးတဲ့ပုံစံနဲ့ပါဆိုရှင်အပြင်ကသူက dot နဲ့စာ dot okay and ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ release ဟိုအဖြစ်သူမှာ keyboard စီ define လုပ်ထားပြီးသားအခုရှိတော့ကျွန်တော်တို့အလွယ်ဆုံး keyboard ကစကြည့်အောင် release r ကအကြီးdot n ကအကြီး and capital N A M E space ဟုတ်နော်အဲ့တော့သူကအဲ့တုံးဝင်းတစ်ခုရဲ့ကြားမှာအမြင်နဲ့ space အရှိနဲ့အနောက်မှာ specific ကိုချတယ်ပြီးတော့ဘာလိုက်လဲဆိုရင် dot လိုက်တယ်ပြီးနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ရဲ့ keywords လိုက်တယ် release ပြီးနောက်က release ရဲ့နောက်ကဘာလဲပေါ့ release the names ပါညာပြီးကွာ okay ဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့အဲ့အမျိုးဟိုဟာတွေကိုကိုကဘာလို့လဲခေါ်လဲဆိုရင်သူကအဲ့ဒီ release တို့ဘာလို့ပါလဲဆိုရင်သူကobject တွေလို့ခေါ်တယ် right programming ဟောမှာဆိုရင် like object တွေလို့ခေါ်တယ်အဲ့ template ရဲ့ Helm template ရဲ့ object တွေဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါတွေကဘယ်မှာတွေ့နိုင်လဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ link ပေးလိုက်တယ်go to the link okay အဲ့မှာကြည့်တွေ့လား built-in objects တွေပါတယ်အမှကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် release.name သုံးလို့ရတယ် right called release object မှာသူ့မှာဒီ sub object ဟိုဟာလေးပါတယ် sub fields တွေပါတယ် you want to have release name you want to have release on namespace you want to have as upgrade essence ဆိုပါနေပြီကွာ okay release ဆိုတဲ့ object ဟုတ်နော် you want a value ဆိုတဲ့ object and you have a chart ဆိုတဲ့ဟာ right you have a files wait scroll down you have a capabilities okay scroll down you have a template okay di ha ကျွန်တော်သုံးလို့ရ and through it then we will learn like how do we when we use which one right okay ရမယ် right အဓိကအခုမှတ်ထားမှာပါဆိုအဲ့ release ဆိုတဲ့ link ဘယ်ကနေလာမိုးပေါ်ကြလာမို့ phrase come from here right it's called built-in objects come here ရမယ် right okay so let's see it in action okay အဲ့မှာ config map အစားထပ်ပြီးရင်အဲ့ dash config map အစား maybe give it a name like anything dot release dot what do you want you want chat dot name or you want chat dot version no release mode go back to the documentation release ပဲသုံးနေတာအဲ့မှာ release သုံးမဲ့ဆိုရင် about that release မှာ is install is upgrade is revision အဲ့စာ let's use the code chat dot version ကိုသုံးလိုက် yeah okay great okay then let's deploy ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုဒီဘာဖြစ်သွားပြီလဲဆိုလို့ရှိရင် so what happened still using HCMSV1
okay အဲ့တော့သူ့ရဲ့ release name ဒီထပ်ဝင်သုံးတဲ့ release name ဒီ ACMS v1 so ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့config map ကိုကြည့်လိုက်ကျွန်တော် config map ရဲ့ name ကဘာဖြစ်သွားလဲခုနက hello cloud config map အစား the first value is the ACMS-v1 အဲ့ဒါဒီ release name followed by dash ဟုတ်တယ်နော် and then .chart.version ဒီ 0.1.0 အဲ့ကျွန်တော်တို့ config map name အဲ့ဒါဖြစ်သွားတယ် right ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီချက်ကိုယူပြီးတော့ maybe give to Julia give to Suzuki give to Emo Pupu or Lin Wipshow and then when the moment they deploy that chart အမှသူတို့ရဲ့ release name ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှ then something right okay now deploy another again helm install ACMS give some name right hello world for example yeah whatever anything right and then we use this chartကဒီ chart ပဲ right ကျွန်တော်နာမည်release name ကိုချိန်နေတာ ਨੇ see there's a two helm list hello v1 ACMS v1 အပေါ်မှာတွေ့လား and ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရဲ့ config map ဒီ is changed ဒီရတာ right ဒါကကျွန်တော်ဒီ helm ရဲ့ဒီ templating ဒီ engine ကနေပြီးတော့ဒီ built in ပါတယ်ဒီ objects release တို့ chart ဆိုပါတော့ဟုတ်နော်အဲ့ဒီဟာတွေရဲ့ဟိုတုံးပြီးတော့လုပ်သွားinject လုပ်ပြီးတော့ template ကို inject လုပ်ပြီးတော့ deploy လုပ်တာ ਨੇ automatically values ကိုပြီးလုပ်သွားတယ် right of course in the real world is more complicated than this let's look at the real world example go to yeah look at how they write that templating at least you will know line 15 right we know line 50 we know line 16 okay right we ကျွန်တော်တို့ line 23ပါညာကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူးyep တခြားတွေကျွန်တော်တို့မသိသေးဘူး and scroll down what do we know okay မသိတော့တခြား yeah so at least we know 2 lines now right in this right andဒီဟာဒီဘေးကနေလာတယ်ကျွန်တော်တို့သိဟုတ်တယ်မလား this came from release what does it release mean what does a chart mean right we know where does it come from okay yeah right cool nice okayအဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာလုပ်လဲဆိုရင် then we will uninstall that helm okay okay အလေးချင်းရဟောလို့ရပါအောင် helm get manifest command ကလည်းအလောက်ကြီးမှတ်ဆရာမလို့เนาะ you know helm list is ကျွန်တော် install လုပ်တဲ့ release တွေရဲ့ကိုလက်ရှိ Kubernetes cluster မှာဘာတွေသုံးဘယ် release တွေ install လုပ်ရဲဆိုတာကျွန်တော်သိချင်တဲ့အခါမှာဟောသုံးတယ်ဟုတ်ပြီเนาะ yeah helm get manifest and then followed by release name right okay အခုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ helm ဒီ chart ကိုကျွန်တော်ကchart ဒီ config map ကိုကျွန်တော် default namespace မှာကျွန်တော် deploy လုပ်တာ right config map API resource ဒီ is a namespace bound right remember how to verify long is it a cluster wide resource လား namespace level resource လားသိအောင်ဘယ်လိုကြည့်cool nice cool cuddle API resources look at the config maps
Okay, so that means it's a namespace level resource. So that ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ကဒီ ham chat ကိုပဲသုံးပြီးတော့တခြား namespace တွေမှာဒီ config မှာဒီ deploy လုပ်လို့ရတယ် right? So then we deploy another namespace in another namespace. For example, create a namespace. Kubernetes create ns. Anything. Yep. Helm. Install. Release name. Anything. အဲ့ဒါမလုပ်ခင်ထပ်ဝင်ဒီဘက်ဟိုမှာit's okay. No. Kubernetes install. Yep. Install. Oh, sorry. Helm install. Sorry. Release name. Being yep. And then being followed by namespace. Dash n. Yep. အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီhelm chat ဒီ install on another namespace ဆိုတယ်နော်ဟိုမှာမပြောက် helm list ကကျွန်တော် default namespace ကိုလောက်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့ဟာကိုလောက်မယ် helm list dash and hello world ဆိုပြီးကြည့်မှာရအောင် okay just type helm list dash capital A that's not so ဒီဘက်ဆုံးမှာ helm list မပြောပါ အပေါ်ကတောင်းနေမှာ Venture one ခဏဆုံးမှာ တခါတော့ပြန်ပေးနေ oh okay helm list dash A right helm list Kubernetes here yeah enter no namespace မလို့တော့ yeah ဒါဆိုကျွန်တော်ရဲ့တွေ့လားကျွန်တော်ရဲ့ release အခု ham chat တွေအကုန်လုံးဒီ chat ပဲကျွန်တော်ရဲ့ ham release တွေက hello v1 ဒီ default namespace acms v1 release ဒီ default namespace abc v1 ဒီ is a hello world namespace right so and then we can verifyကျွန်တော် config map က kubectl get cm dash and hello world right hello world namespace ထဲမှာ nice right there we go yeah am I right okay let's do now the helms command not cool right okay အဲ့မှာကျွန်တော်slide မှာ comment တစ်ခုပေးလိုက်တယ်နောက်ထပ်ကျွန်တော်ပြရနောက်ထပ် helm comment တစ်ခုကပါလဲဆိုလို့ရှိရင် helm install dry run right dash dash cohort 4 helm the release name or followed by your chart go hello cloud yep okay ဒါ default name ရှိတယ်မှာအဲ့ဒါပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ helm ဒီဟိုကြီးကို manifest ကို install မလုပ်ခင်မှာဟုတ်တော့ကျွန်တော် dry run အနေနဲ့ကြည့်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒါကဟို bulletproof ဟိုဖြစ်တဲ့ command ဆိုမဟုတ်ဘူး right ဟိုဒီဟာမှာဟိုကြိုပြီးတော့တကယ်ကိုကဘာကို deploy လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုပြတာပေါ့လေဟုတ်ပြီနော်ဒါပေမဲ့ဒီဟာကြီးကို100%တော့ run လုပ်တော့မရဘူးဟုတ်နော် okay anyway we can at least ကျွန်တော်ကဟိုဒီဟာမျိုးရှိရဆိုတော့သိအောင်ပေါ့လေ dry run okay enter okay အဲ့ဒါဆိုရင် तू ကဘာပြလဲဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီဒီကျွန်တော် deploy လုပ် ham Kubernetes cluster မှာ deploy လုပ်သွားမယ် resource ရဲ့ဒီ manifest output ကို तू ကပြ right ဟုတ်ပြီနော်အပေါ်ကအောက်မှာတွေ့လားအဲ့ကျွန်တော်တို့ deploy လုပ်မယ့်ဟာဒီ cohort 4-helm-010 right something like that okay camera right
Okay. So that's solution, and then we can uninstall all of the that's when command helm နဲ့ပတ်သက်လို့ we know 4 commands ကျွန်တော်က hands on အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ command ၄ခုရှိပြီကျွန်တော်တို့သိသွားတာ Okay. Yeah, let's uninstall all of the helm chart ရှိသမျှ helm chart တွေအကုန်လုံးကျွန်တော်တို့uninstall လုပ်လိုက်အောင် Okay. like control လုပ် မလုပ်ကျွန်တော်မလုပ် အော် Okay အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီlet's update our helm chartဒီ line 6ရဲ့ my value ထဲက hello cloud ဆိုတဲ့ value right hello cloud ဆိုတဲ့ value ကကျွန်တော် hard code လုပ်ထားတယ်ကျွန်တော် hard code မလုပ်စေချင်ဘူး right we want to give some people သူတို့ကြိုက်တဲ့ value ကိုလုပ်စေချင်တယ် right အဲဆိုကိုက release ထဲ value ယူမလား chat ကိုယူမလားမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ကဒီခါဘာလို့ဆိုရင်ကျွန်တော်က values for YAML file ကိုကျွန်တော်ကသုံးပြီးတော့ user တွေကိုကျွန်တော်ကသုံးတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ ham ဖြောက်တဲ့လူတွေအဲ values ထဲမှာကျွန်တော် define လုပ်စေချင်တာ right we want to do that one so အဲ့တော့ဘာလာလုပ်မလဲဆိုရှင် dot okay values values v ရအကြီး right dot okay အဲ့နောက်ကဘာလိုက်မလဲဆိုရင်ကိုကနေပြီးတော့ user ကို define လုပ်စေခြင်းတဲ့ value သိစေဟိုဒီ keyword သုံးဆိုတဲ့ value မှာ dot values dot ထားလိုက် dot values dot let's say example tag we you give it a name yeah okay and then ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့မှာဒီ values ဆိုရမှာမှာတွားdelete everything just tag we and then give anything example called default no don't give the name like anything yeah Japan bot right yeah okay save ဟုတ်ပြီနော်အဲဆိုရင်ရမလားအဲ့ဒီ dot values dot tag we ရန်ဆိုတော့ ham လေးကကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတော့ तू ကဘာကိုကြည့်နေလဲဆိုရှင် okay ဒီ template ဟိုဒီ config မဲ့ဒီ templating file template ကိုကြည့်လိုက်မယ်ကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ value ကဘယ်ကနေလာမလဲဆိုရင်ပထမဆုံး value စီ release.name ကနေလာမယ် then it will go to the chart.yaml release.name ကိုတော့ယူမယ် chart.version okay သူ chart.version ယူမယ်နောက်တစ်ခုပါဆိုရင် oh values dot tag we ရန်ဟိုဖြစ်မယ် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်သူကဘာသွားချင်လဲ values file ကိုတွားကြည့်မယ် values file နဲ့က tag we ရန် keywords ကိုကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတော့အဲ့ရဲ့ value တွားယူသွားမယ် okay so now let's testဒီဘက်မှာ watch လောက်တာထပ်ဝင် like helm list dash a watch okay yeah ထုံးလိုက်
name suite မထည့်တော့ just default name suite ချက်မှာပဲလုပ်လိုက်အဲ့ဆိုဒီဘက်ကဟောက်ပြန်ပြီးလုပ်လိုက်အောင် name suite idea ရပါပဲဘာမှမခက်ဘူးအဲ့တော့ it's okay default name suite ချက်မှာလုပ်လိုက် yeah okay ဒါဆိုရှင်ခဏလေး deploy ဒီကောင်းလေး okay it's done sorry that's fine okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ deploy လုပ်ရတာ ਨੇ take a look at ကျွန်တော်တို့ရဲ့ release name is hello v1 of course ဒီ chart ကဒီဟာပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ config map name က hello-v1 0.1.0 ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကသူ့ရဲ့ဒီ value right သူ့ရဲ့ value ကဘာဖြစ်မလဲဆိုရင်ဒီကောင်ကိုကြည့်လိုက်တာ ਨੇ အဲ့ hello-v1 config map ကိုကျွန်တော်က YAML file နဲ့ခေါ်ကြည့်လိုက်တာ ਨੇ ဘာတွေ့ရမလဲဆိုရင်ခေါ် kubectl get cm yeah dash OYAML right okay as so that my values the call or Japan right got it right okay to your values the Japan pin right okay I come out then Tawian change his mind go to values or YAML yeah change to Singapore for example okay yeah save it all and then အခုဘာလုပ်မှာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့က we gonna upgrade right we will upgrade I mean the chart the chart bay is the same right release name we will change the release name call v2 right generally application is upgraded call hello v2 release name you know release name being or maybe just use hello v1 it's okay now my release name one yeah so hello release name is still the hello v1 then what else generally value the Singapore ဖြစ်သွား right nothing gonna change this one so အဲ့တော့ command ကပါလဲဆိုရင် so ကျွန်တော် control လုပ်သူဖြစ်နေ right okay helm upgrade and then release name hello-v1 right ကျွန်တော်ရဲ့ release name ကကျွန်တော်ဘာဆိုရင်ဒီလက်ရှိရှိပြီးသား release ကိုကျွန်တော် upgrade လုပ်ချင်တာ right ကျွန်တော်ရဲ့ value file ပြောင်းသွားတယ် yeah and then followed by the chart right yeah enter okay အဲ့မှာဘာဖြစ်သွားလဲဘာပြောင်းသွားလဲ revision version become 2 right correct okay and then ကျွန်တော်ရဲ့ release name ပါနဲ့ everything is unchanged ဘာမှမ change ဘူး right and then let's verify ကျွန်တော်ရဲ့ config map ဒီ my value ဒီ Japan ကနေပြီး Singapore ဖြစ်ရမယ် right okay that means your application change for example တကယ်လို့မှာဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ application version က change လာဖြစ်မယ် upgrade ဖြစ်သွားမယ် right yeah verify OYAML right it's called Singapore ပြီလား ကိုယ့်ရဲ့ version က upgrade ဖြစ်သွားမယ်ဒါဆိုဒါ lifecycle management rightဒီဟာဒီကိုကို apply လိုက်ပြီ and then ကိုကို push လုပ်လိုက်မယ် and then we set up a CI/CD pipeline configure လုပ်ထားမယ် and then CI/CD pipeline will auto do လုပ်ပြီးတော့ and then okay version 2 right so you know just think CI/CD pipeline as a bunch of script right a bunch of shell script that's all nothing fancy about it it's don't worry okay of course more than that but anyway အဲ့ဒါကိုခေါင်းထဲမှာအဲ့လိုမျိုးလေးတွေးထားလိုက်လက်ရှိလောလောဆယ်ဟုတ်ပြီနော် okay then now is Singapore what you mean right and you don't want that right and you want to roll back version 1 okay how you know oh something wrong application is not working properly I want to roll back to the version 1 right okay we have the machine ဘယ်လိုလုပ်မလဲ go to that manifest change manually about that value right အဲ့လိုမျိုးလုပ်ရအဆင်မပြေလက်တခုတည်း file တခုတည်းပြဿနာမရှိ what if we have ကျွန်တော်ရဲ့ manifest we have 20 manifest 20 YAML file and we change 50 different values right so it's hard to roll back for them right ဘာ change လို့ change လို့မမမိလိုက် for example ဆိုကြပါလို့ right then အဲ့လိုမျိုး change then we want to roll back now okay so အခုကျွန်တော်တို့ပြောသွားတဲ့ဟာဒီပါလဲဆိုရင်helm upgrade right helm upgrade နောက်တစ်ခုက helm rollback okay rollback နောက်မှာပါလိုက်နေဆိုရင်ပါလိုက်မယ်ထင်တယ်
release နေ exactly right ကျွန်တော်တို့ဘယ် release ကိုကျွန်တော်တို့မှာ release ရအများကြီးရှိမှာ right when ဘယ် release ကိုကျွန်တော်တို့ rollback လုပ်ချင်တာလဲ then follow by the release name right space okay and then rollback လုပ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် then နောက်ကနေဘာလိုက်တင်တယ်ထင် revision version right okay ဘယ် version ကိုကျွန်တော်တို့ rollback ပြန်လုပ်ပါလဲ version 2လက်ရှိတော့1လုပ်ပါ okay let's say we have version 10 do you want to roll back to version 5 or 3 or 2 or 1 right common sense right အဲ့တော့ you see like ဒီ command တွေကကျွန်တော်အလွတ်မှတ်စရာမလို right the more every time that you type the command think you are a Helm creator what should it be Helm rollback okay ဘာဖြစ်တင်လဲ oh release name okay it makes sense and then followed by ဘာဖြစ်တင်လဲ oh revision name right so would be 1 right 1 မဲ့ရနေ oh rollback is a success and have to be helming okay then okay but you need to be careful revision become 3 okay okay by me ကျွန်တော်တို့ရဲ့ verify hello v1 0.0 0.1.0 အဲ့ဒါဘာဖြစ်ရမလဲအခုတော့ဆုံးကဘာဖြစ်ရမှာလဲ ဂျပန် အောက်ပို့ဘာဖြစ်မလဲဂျပန်ဖြစ်မှာ right yeah okay so do you remember now release hello v1 ရဲ့ revision 1ရဲ့ config map value ဒီ Japan okay release hello v1 ရဲ့ revision 2ဒီ2ရဲ့ config map valueဒီ Singapore right ကိုက2ကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာ you roll back to 1ကိုလွှဲတဲ့အတွက် then Helm didn't change that revision as 1 Helm changed that revision as 3 because Helm will never go back it will always increasingဟုတ်ပြီနော်ရမယ် right okay အဲ့ဒီဟာလေးကိုသတိထားရမယ်အဲ့ concept ကိုကျွန်တော်သတိထားမယ် right revision number become 3 so now if you want to change back to let's say change from Singapore to ဒီထဲမှာတခြားသူဘယ်လိုပါသေးဘယ်နိုင်ငံပါသေး Thailand okay change to Thailand add values for Thailand ကို change လိုက် that means we're going to upgrade this right let's do Helm upgrade then we follow by release name hello dash v1 yep okay enter so what happened revision is 4 ဟုတ်ပြီနော် and ကျွန်တော်ရဲ့ output the config value the should be Thailand right so revision 1 is what Japan right revision 2 Singapore right and revision 3 ရပါလေ Japan Japan ပဲ Japan and revision 4 Ireland okay great right okay so then after that oh no we don't want this and that blah, blah, blah. Let's say some of the different environments okay I want to roll back to revision 2 that's the example right so let's roll back to 2 will become revision 5 then change as well သူ့ရဲ့ output ကဘာဖြစ်မလဲ သူက Singapore in Singapore correct ကျွန်တော် Slack ထဲမှာရေးပြထားတယ် Slack ထဲမှာကျွန်တော်ရေးပြထားတယ် right so
ဒါဆိုလို့ရှိရင်ခုနကဒီမဝင်ပါ share wire slide ထဲမှာတွေ့လား right? Use the helm မဝင်ပါ slide ပြင်တစ်ချက်ပြန် share ပါအောင်ထပ်ဝင်ခဏ stop လုပ်လိုက် hello ဟုတ်ကို Yep. ဟုတ်ရပြီရှင် yeah I slide မဟုတ်နောက်ထပ် slide the next one oh I think the second slide yeah okay အဲ့မှာတွေ့လား right you see ကိုမြားလေးပြထားတယ် upgrade rollback sorry no go back အဲ့မှာလိမ်မွေအောင်မြားလေး right you see ကို upgrade called rollback right something like that အခုလည်းရှိတော့ကျွန်တော်တို့မှာ repo မရှိသေးဘူးကျွန်တော်တို့ repo က is ကျွန်တော်ရဲ့ computer right ကျွန်တော်ရဲ့ ham chart က is in the computer right so that means ကျွန်တော်ရဲ့ computer ရဲ့ hard disk is our repository right now right ဟုတ်တယ်နော် and then အဲ့ဆိုကျွန်တော်ရဲ့ slide 4ကိုသွားလိုက် right sorry ခဏ slide 2ကိုပြန်သွားလိုက် okay slide 2မှာဆိုရင်အဲ့ tiller ကလွယ်လို့ right mongodb ကလွယ်လို့ right so that means you will see the first file called values for yaml bana piqua right bana piqua ဒီပုံလေးကိုကြည့်လို့ရှိရင် then you understand now right ခုနပထမကျွန်တော်ဒီ class မစတော့ကဆက်လာရင်တော့ကျွန်တော်ဒီပုံကြည့်တဲ့အကြည့်နဲ့အခုကြည့်တဲ့အကြည့်ကမတူတော့ right အခုကြည့်တဲ့အကြည့်ကအချစ်တီပို့ပါသွားပြီမသားစား Jesus ဟုတ်ပြီနော်ဒူတော့ right ကြည့်တဲ့အကြည့်တော့မတူတော့တယ်မလား right ဆွေပြီးကြည့်ကြည့်စောင်းပြီးကြည့်ကြည့်ဟိုတော့ချစ်တဲ့စိတ်နဲ့ကြည့်ကြည့်မုန်းတဲ့စိတ်နဲ့ကြည့်ကြည့်ဘယ်လိုပဲကြည့်ကြည့်ဒါနားလဲသွားပြီ right so, okay so yep and go to slide 4 okay slide 4သွားရင်ခုန sorry sorry slide 2ကိုပြန်သွားလိုက် okay look at that read that syntax Helm is a package managed for Kubernetes. Okay, we understand that one. That make it easy. Yes, we accept it. It's easy. Take applications and services. Okay, application and services mean this a bunch of YAML file. Okay, we got it. Either highly repeatable or use in multiple scenario. Okay, we accept that syntax as well and deploy them in a Kubernetes cluster. Okay, we totally understand every single word of this sentence, right? Hold on, right? ဒီစာကြောင်းရဲ့စကားလုံးလိုက်ကျွန်တော်နားလဲ right because we already done it right in practical okay so yep go to slide 4 we di ma tiller ma hold below right it will go to the client go to API server directly right that's it okay and go to slide 5 we don't need the tiller data version account so we don't need to know this tiller 6 slide 6 okay ham chart အခုကျွန်တော်တို့ဒီ ham chart right so ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ ham create ဆိုပြီးတော့ဟိုလုပ်တဲ့အခါမှာထွက်လာတဲ့ chart right is called ham chart repository we list general repository ကျွန်တော်ရဲ့ computer right we store that chart store in the computer right and then ကျွန်တော်ရဲ့ kind cluster Kubernetes cluster which is called API server and it will talk directly ဒါဆိုကျွန်တော်ရဲ့ဒီ slide 6ခုလုံး then we understand right okay I think that's it for todayဒီနေ့အဲ့လောက်ပဲ and pretty simple right နားလေရလဲလွယ်တယ်အဲ့လောက်ကြီးလည်းမခက်ဘူး right of course ဒီ config map by နောက်ထပ် exercise ဒီမှာနောက်ထပ် sessions မှာဆိုလို့ရှိရင် then we will do some sort of like a plot okay ကိုကလုပ်မယ် and then ပြီးရနေ we will deploy Istio Vol or anything right any Kubernetes applications right it would be your microservice or it may be infrastructure applications if you did infrastructure Kubernetes application if you did like it may be your Argo CD and Flex Vol and Istio like API gateway Kong Kumar traffic anything right any Kubernetes applications right microservice application
we have some sort of like a Helm repository. This store as a Helm chart, right? Then we can select to deploy that. Okay. Yeah. Okay. I think we can explore. We can explore more. Yeah, la. Akong yeah la. Malay na energy la. Video ပြန်ကြည့်စရာမလိုဘူးเนาะ မလိုဘူးလား Video ပြန်ကြည့်2နာရီတော့မှာ you have to watch 2 hours right concept ကဘယ်လောက်မှမရှိဘူး then တခါရဲ့ class ထဲမှာအာယုံဆက်လို့ရှိရင် video 2နာရီပြန်ကြည့်စရာမလို then တခါရဲ့တခါရဲ့ရသွား right okay let me see okay go to let's do this right to what ခဏဒီနောက်ဆုံး I want to show this ကျွန်တော် istio ကျွန်တော် install လုပ်ခဲ့တယ်လုပ်ဖို့ရ right istio we know how to install istio let's do this you know okay ကျွန်တော် link ပေးလိုက်တယ် Slack yeah Mawimba stop you can stop sharing thank you Slack မှာကျွန်တော် link ပေးလိုက်တယ် Slack okay great look at that right we will install istio using helm okay ကျွန်တော် helm ကိုသုံးပြီးကျွန်တော် istio install လုပ်မယ်အဲ့တော့ဘာရှိလဲဆိုရှင်အခုကျွန်တော်သိရမယ့် comment ကနောက်တစ်မျိုးဖြစ်သွားပြီပေါ့ helm repo right အရင်ဆုံးကျွန်တော်ကဘာလုပ်လဲဆိုရင်ဒီကျွန်တော်ရဲ့ဒီ istio ဒီ helm chart ကဘယ်မှာရှိလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ https istio-release.stories.googleapis.com/charts okay အဲ့မှာတင်ထား okay we know that is called that is some sort of like a repository right helm chart တွေတင်တဲ့ repository doesn't matter and then ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ကသူတို့ပေးထားတဲ့chart ရဲ့နာမည်ဒီ istio right ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်က istio ဟောသုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် we have to download that one first right helm repo add me kind of like a download the istio helm chart right to general local machine right so the first line helm repo add okay အဲ့ဒါမလုပ်ခင်မှာဟိုကကျွန်တော် copy ကူလိုက် okay go back to your VS Code okay အခုချိန်မှာကျွန်တော်ရဲ့ helm list ဟုတ်နော်ဒီတတိယ window ကိုဟိုလောက်လိုက် control C လောက်လိုက်တတိယ window config map ကို create လုပ်ထားတယ်ဟာ okay type helm repo list okay yeah enter okay အခုလေကျွန်တော်တို့မှာဘာ repository မှမရှိသေးဘူးဘာ helm ချက်မှမရှိသေးဘူး okay ဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော်ရဲ့ computer ထဲမှာဟုတ်ပြီနော်အပေါ်က helm list တက်ရှိဆိုတာကျွန်တော်တို့က Kubernetes cluster ကို deploy လုပ်လိုက်တဲ့ helm release ကျွန်တော်ရဲ့ release နဲ့ chart ရဲ့ list ဟုတ်ပြီနော် okay အခုကျွန်တော်ဘာလုပ်မှာလဲဆိုရင်အဲ့မှာ watch helm repo list လို့ရိုက်ထားလိုက် helm repo list ကိုကျွန်တော်က we can watch အဲ့ yeah helm repo list okay yeah enter okay right ကျွန်တော်မှာ no repository ရှိတော့ကျွန်တော်မှာ repository မရှိသေးဘူး okay ဒီဘက်ဘေးမှာပထမဆုံး window မှာခုနကတိုက်လို့မယ် helm repo add istio ဟုတ်ပြီနော် and then သူ့ရဲ့ဒီ chart store လုပ်ထားတဲ့path right နာမည်ဟုတ်တော့အဲ့ဒါတွေကကျွန်တော်သိကြမှာအဲ့ဒါတွေကသူ့ရဲ့ official documentation မှာကျွန်တော်ကြည့်ပြီးသားဟုတ်နော်မင်းတရားသုံးလို့ရှိရင်တရားဒီနေရာနဲ့တွားယူပါဆိုပြီးပြောတော့ okay that enter
okay အဲ့လောက်လိုက်တဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုရင် look at that you see istio has been added to your repository and then ကျွန်တော်တို့ repository helm repo list istio repository name and then URL ဟုတ်ပြီနော် I mean we download some sort of like a downloaded right downloaded that repository the helm chart right ဟုတ်ပြီနော် istio helm chart ကိုကျွန်တော် download ဆွဲလိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော် and then နောက်တစ်ခုကနောက် comment တစ်ခုကပါလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့ documentation ထဲမှာမပါဘူးနောက်တဲ့ကျွန်တော်သိရမယ့် command စီပါဆိုရင် helm ခုကျွန်တော်ထပ်ထည့်ပေးမယ် so ပထမနောက်ထပ်ကျွန်တော်သင်တဲ့ command ဒီ helm repo add and then နောက်တစ်ခုက helm search repo helm search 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 helm search repo နာမည်က istio right ကျွန်တော်တို့ဟိုက istio ဆိုတော့ yep mentor okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဗာတက်လာလဲဆိုလို့ရှိရင် okay ကျွန်တော်တို့ download ဆွဲလိုက်တဲ့ဒီ istio ဒီ chart မှာပါတဲ့ဒီဟာဒီ helm chart လေးကျွန်တော်တက်လာ istio repo ရှိတယ် istio repo ထဲမှာ we have like how many helm chart we have istio d istio base istio cni istio gateway istio ztunnel okay ပထမဆုံး istio ဆိုတဲ့စကားလုံးဒီ is a repo name ဟုတ်ပြီနော် slash followed by the chart name okay အဲ့ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ chart ရဲ့ version အဲ့ဒီဟာ version okay ရမယ် right istio d base cni gateway ztunnel okay အခုနောက်ဆုံး version 1.80.2 right okay now go to Google go to the istio type called istio release version something like that Google man okay supported release no I'll do the line release announcement I think okay see 1.18 release yeah click that one okay so 1.18.2 now some version right I mean general helm repo လောက်တဲ့ခါမှာ then it downloaded the latest version right so that means istio team open source contribution team is through software or release load time new release load time right they will update that helm chart and they will push it and stuff so that people can download and use it and then deploy in the Kubernetes cluster okay ဒါright အဲ့ဒါတကယ်လက်တွေ့မှာ behind the scene မှာလုပ်နေတဲ့ဟာတွေ right okay yeah right so yeah let's say example ကျွန်တော်ကဆိုမှာလုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် so let's take a look at solo products the helm chart right so go to solo.io products just look at glue mesh is kind of like an enterprise like istio version yeah go to is solo glue mesh documentation go to Google solo glue mesh documentation yeah okay the first one yep okay yeah click call reference okay you see they call helm value reference okay then you can see there's a call glue platform helm chart yep okay as a helm chart ရဲ့သူ့ရဲ့values ပေါ့လေသူ့ရဲ့ဟိုကဘယ်မှာရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်documentation cons go to set up and manage glue mesh documentation ဒီဘက်ပဲ okay click install glue mesh with helm တွေ့လား right yep enter open
Okay, scroll down. There's a Helm repo add something. Control F Helm repo add. Okay, there we go. Helm repo add glue platform, blah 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 blah. Okay, see, the first one, yeah, copy that. Type, yeah, do that. See, as in glue platform, Helm size edit. So then Helm search repo, glue platform, something like that. Okay, conversation, yeah. Then you will see that glue platform is a repository name, and followed by glue platform slash another haga chart name, right? Glue platform, right? Glue platform CRD. Yammer, right? So let's go to another exercise. Go to Google. Let's take a look at give example HashiCorp Vault, for example, secret management, right? Vault Helm chart. There we go. Yeah, to their documentation. Yeah, click. There we go. Okay, Helm search repo, HashiCorp. Repo channel. There we go. So HashiCorp, they have many products, right? They have console, they have Terraform, they have Vault, right? And there are different Helm chart available, right? That's when to HashiCorp, so you have the repository name / followed by the chart, right? Okay. And go to Istio GitHub, right? Generally, Istio Helm chart like Istio D, you have base, they have CNI. Go back. No. VS go again. Okay. Istio D base CNI gateway Z tunnel, right? At our Helm chart. So now go to GitHub. Istio, go to Istio website. Yep. Istio GitHub. Yeah, Istio GitHub. There we go. Okay, Istio manifest chart. Click chart. Yeah. Go up. Istio manifest charts. Chart. Yeah, chart connect. Okay, you see the base, right? Icon why base the base for Gora. If you click this base, yeah. These are the file, right? You see the chart, you have a template, you have a values. Right? If you click template good name is okay. And you see called default, endpoint, services, CRD. Icon in like Kubernetes resource table. Click default, yeah. See that. I got to detail down in the normal right? We but we know how to explore the higher relationship, right? Think about it, it's really complicated. If the dito explore house, you cannot find books here look the chart house. Anyway, okay, go back now. Chart base be machine CNI, the gateway, they have a Z tunnel. Let's say pick the Z tunnel, for example. Yeah. Okay, that ambient mesh, site colors, yeah, component zero trust tunnel security. So you see here. So give her a chart, right? If you click chart, yeah, click chart. Okay, sending a Z tunnel version 1, blah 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 blah. Okay, keywords ka banyak pika. We go back, click the values. So the values you can notify, yeah, right? Okay, and then go back templates. Okay, Z tunnel they will install 2 manifest. One is called daemon set, one is called RBAC. Click daemon set. Yeah. Right.
So now you see called Damon said name is for Z-tunnel namespace line number 5 got release on namespace that means general name should release namespace ဖြစ်မယ် and values dot label to Yama and indent for ဒါကကျွန်တော်တို့ we have to know how to ဒီအဘလို့ဖတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သိရမယ် at least we know values dot label right values dot label come ဘယ်ကနေလာဆိုရင်ဟိုဘက် values file တွေကကျွန်တော်ရဲ့ label ရဲ့ value ကိုကျွန်တော်ဒီထဲမှာထည့်မှာ right there we go right okay okay so the solution at least this is only just Helm session 1 rightကျွန်တော်2နာရီ we learn about 2 hours and 30 minutes okay this will save you at least 6 to 8 months of your time okay that's all for today ကျွန်တော်ဒီကကို3ရက်3ပါကို3ရက်ကျွန်တော်မြင်ပြီးကိုဆိုင် plus session တခုပြီးကနေဆိုရင်ပေါ့အားတအားကိုရိုက်ထည့်ပြီးတအားကိုသင်တော့တာဟုတ်လားချီကို3ရက်ကျွန်တော်မြင်နေ comment တယ် plus ပြီးကနေဆိုရင်ကိုဆိုင်တအားသင် okay all right so ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကနားထားတဲ့ခါကျတော့နည်းနည်းလေးဟိုတော်တော်လေးတွန်းရတာပေါ့လေ right okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီလောက်ပဲအိမ်နေတူတွေထားလို့ရပြီ okay so I will stop recording ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် okay နော်ဒီနေ့ session ဘယ်လောက်9 right session 9 okay cool nice